Ŋa, tëë ti canɛ bak mal. So dee lar ɣöö ci lɔcdä tɛth. Tamɛ run waŋ kɛ thaa bädäk mi tekɛ 30 something. Update in dee kam kɔn ɛ duŋ area kä dan ɛ sɛ gat ji̱ kɛny diaal. Dɔ̱ŋ cia math ni kä cia kɛ nɛn. Ku dee kɔn alert kä mɛ la na thop ɛlɔ̱ŋ advice. Ku tëëk ni ti go̱r ku ba community dan ba confuse. Ci cäŋ ɛ dan ɛ ɣöö cɛ tekɛ ŋuɛ̈ni. Ti ci jiɛɛn cikɛ mac wä duɔ̱cda duɔ̱p kɛ wä commissioner rɛy wec. Ci kɔn cu celebrate la wä nɛnɛ, dɔ̱ŋ tëë mi ci tuɔɔk. Min dee kam kɔn la advice kiɛ dee lar kɔn gat na gat ci kɛny. Nɛmɛ cä kɔn warning mëë dan mëë tuɔɔk rɔ kɛn ni pɛn gua̱th ɛ ɣöö kɔn cuanɛ mi jiääk, cuanɛ go̱r bi ben dhɔran. Kɛ guut duɔ̱ɔ̱r kä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n la tuk duɔ̱ɔ̱r kä thia̱k guut dee jɛ la wi̱i̱ a becä. Mëë dan nɔmɔ ca lat kɔn ci nɛy ti ŋuan cikɛ gaak kä. Mɛn dɔ̱diɛn dee ku lar ɛn ta̱mɛ ɛ ɣöö nɛnɛ dee ka̱m ni kɔn update. Kä yɛn dhɔran nɛy ti näkɛ. La lar jɛ yɛ määth kä diɛw jɛ ci mëë ci na wä kä Mathiaŋ thil ko̱ri ci yiëth ca ŋa̱c nɛy näk na kɛ ŋa̱ni. Nɛy dee näk na, dee math jɛ mi dee ka̱m kuar tin la kuar in kuar kumɛ tin tekä Jubɛ kä tekä Makal. Ɛ ji̱ lar kɛl kiɛ bä yɛ la duɔ̱ɔ̱r ɣöö nɛnɛ nɛy dee nak dhɔran kiɛ jakä ɣöö bi confusion di̱t kɛ nɛy tekä position kä kumɛ. Nɔmɔ lan a lan i̱ ciaŋ kä ŋa̱cɛ jɛ ko̱ kɛ kɔn gaat Kiir kä kɛ kɔn ji̱ cieŋ. Ci kɛ CDR min dee la̱r i̱ la mathi ci lɔcdä tɛth dɔ̱ŋ ciɛ nɛn la ya depend kɛ mɛn gɔaa in ci la̱t kä Makal. Ala min ci la̱t kä Makal ca nhɔk ni ti ŋuan. Kɛ ɣöö Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ duɔ̱ɔ̱r tok kɛ jɛn mi ciɛ lät ɣän bɛ jɛ nyir. Täämɛ ji̱ cieŋdan mëë cikɛ rɔ näk kä Makal. Ɛn täämɛ ciɛ rialikä ci Makal cɛ thil ja̱ŋ kä cɛ thil Nuäär. Ci na ji̱ Makal. Ci na ji̱ Ala Nil. Mathi jɛ mi dee nyɔk ɛ käm ji̱ ɣöö tëë nɛy ti ruac. I̱ jiäk Tulit Kɔŋ, i̱ jiäk Nhial Ba Tɔ̱a̱ŋ, i̱ jiäk Gatwec Jɔak, i̱ jiäk Lɛr Jɔak. Guic kɛ wi̱c di̱i̱t kɛ nɛy tɔ̱. Guic kɛ wi̱c di̱i̱t cukɛ guic ala ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ mi ku kɛn correct ni jɛ kɛ ɣöö min dee la̱t ɛn täämɛ min ci cu jiääk ɛŋu. Kɛ kum la ya gɔany kɛ ɣöö ci bet jɛt kum ci cam. La ja gɔany kɛ kɛ ɣöö mi ci la thɔl. Kä mi guic i̱ gaat in täämɛ la̱t ɛn lät kɛn dhɔran, lät kɛn la̱t mi gɔaa. Ni diaal wä kɛ ji̱ jiäk ŋak, jiäk ŋak. Bi ŋa̱c ɛ kɛn ni ruac kɛ ji̱ a i̱ ɣöö 24/7. Ma thi̱n dɔ̱diɛn dee nyɔk kɛ min ji̱ Mandɛɛŋ. Kɛ nɛy tin te kä Wudiɛɛr. Ŋa̱cä jɛ wi̱i̱ kä kuɔr kɛ ɣän ɛn gat ji̱ kɛny kä tëk Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ ŋa̱c. Kä cɛ lɛn. Nɛy tin jiök yɛ yɛn kap ɛ ko̱r kä Mathiaŋ kiɛ luɔcɛ kä Nasir. Ŋäcnɛ kɛ nɛy kɔ tin te kä government. Ɛ yɛ ca ɣɔm. A dhɔli ɛ kɛ ca näk. Ɛn i̱ duɔl a wee kä ruɔ̱n i̱ näk na kiɛ thuɔ̱k ɛ na tëk ɛ ŋa̱t te kä leadership. Kuma kumɛ cɛ thöl cä kɛ guic kɛ nɛy tɔ̱ni. Thi̱n mi naŋ kɛ nɛy justice nhial ba ŋa̱t tɔ̱ ŋäc nɛy kɛ. Nɛy tëë la ruac kɛ ji̱ dɔaar. Ma la lo̱k kumɛ kɛ kɛpɛ kɛ. Ci riɛkdan dee mal thuɔ̱k. But bi guic kɔn ni la gaat dhɔaar ɣöö banɛ ŋa̱c ɣöö kumɛ tekä Junub Sudan ci mi la la̱r kɛ yɛ. Ci kɔr na bä ciö raan. Ciö cɔl yɛ kumɛ ja̱a̱nɛ. Bi cɔl yɛ kumɛ Junub. Mi lo̱ŋ ni in tuɛth in go̱o̱rɛ ba la̱t jɛnɛ. Ci ɣän ruɛy la la̱r yɛ ɣän. Ciɛn dee mi cɔl kumɛ jäŋkä a mi ca duɔl lo̱k thi̱n run dee duŋ da kac raar dee ŋa̱c yɛ kumɛ jäŋkä. Ni dee nak dhɔran wuni min bä la̱r yɛ. Yɛn kua̱r in te kä kumɛ tin lɛ raan in lat ci ji̱n nhial ci ji̱n wut cɔal i̱ CDR. Kɔaŋ cuɔ raan lɛ ca ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n lät in lat kumɛ ɛ interest kumɛ. Tëë nɛy di ca interest go̱o̱r kumɛ ca go̱o̱r kä Jubɛ te go̱o̱r interest nikiɛn. Tëë nɛy tia̱a̱n ni kɛ ji̱ kɛɛl in ta̱mɛ ti ɣöl kɛ position mi ci raan dee ɣöl kä kui̱cɛ jɛ yɛ position kumɛ i̱ jɛn jekɛ jɛ kɛ buɔ̱mdɛ. Cɛ lɛ ni interest kumɛ ram mi ciɛn ɛ mat ɛ jɛ. Nɔmɔ ɛ jɛ ma thiec ɛn dee ka̱m yɛ yɛn in lɛt kä kumɛ nɛmɛ dee ka̱m yɛn gaat kɔt tin te raar. Mɛn dɔ̱diɛn juak kɛ yɛn caap. Yɛn nyuɔrɛ la caap kiɛ lat ɛ ca lat ɛ kä Mathiaŋ. Lat ɛ ca lat kä Loŋcuk County caap ɛ tämɛ cikɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdiɛn. Ci kumɛ cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋdɛ. Thuɔ̱k in thuɔ̱k thuɔ̱k in dee lar yɛ cäŋ jiɛn ni in tämɛ la ɣöö ci wut mi cual IO kiɛ gat in jäl kɛ dak tut cikɛ lɛ te buɔ̱m. Dee jiɛn ni ɛ ko̱k kɔn ni la dec SSPDF kɛ kɔn thiasin dee ni jiɛn. Dee caap dee kɛ duɔth kɛ nyiŋ IO. Kɛ cikɛ ni puɔ̱t kɛ ko̱r. Ko̱r la kɔn a liɔm kɛ lɔ tëëkɛ nuääri tëëkɛ ŋu ciɛ mi gɔaa. Go̱r kɔn bi dhɔran bɛ tekɛ kɛ riɛk mi di̱i̱t. Ca cieŋ bi pur ca lät bi la̱t. Nɔmɔ jɛn an a luäk yɛn i̱ wal kɛ jɛn i̱ cakɛ la̱t dho̱li kɔt tin la dho̱li Gaa-jaak. Ɛn dee yɛ com kɛ ɣöö nɛnɛ kɔn la̱tnɛ la̱t mi la la̱t kumɛ cuanɛ la̱t la̱t ɛn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi bɛl ikä Kiir bi ŋa̱c jiök i̱ jiäkɛ. Ciɛ ɣɛn mi kuoth ɣä ŋu ciɛ bi cɔl nɛnɛ i̱ cɔl yɛ gaan yɛ Kiir i̱ wa̱dɛ bɛl ɛmɛ go̱o̱r ji̱. Lakin cɔl ɣä tëëkɛ mi ca la̱t mi jiääk mi la duŋ kumɛ duŋ SSPDF duŋ kumɛ mi la government South Sudan liɛtkɛ ɛ party min cɔal i̱ SPLM. So ɣän bä ji̱ liŋ. Duɔr tëë ni la duec bɔn cäŋ ca ran nɛn kä media. So ɣän bä ji̱ liŋ. Dhin mi wi̱i̱ cɔl i̱ kumɛ ja̱a̱n i̱ ciɛn i̱ bi liŋ. Kä ci kɔr bi min liŋ. Ko moc nɛ buar kɛ mi ca la̱t. Ɛn ɣöö ci wut mi cɔal i̱ Salva lar ɣöö nɛnɛ bɛ te kä kumɛ kɛnɛ dee bi ruɛy. I̱ bi kɛnɛ lo̱k bi kuɔk bi Riɛk Macar a kuäär. Cɛ min ɣöö nɛnɛ yɛ duŋ ja̱a̱ni. Nyiɛɛrɛ jɛ ci kɔn gat dee moc kɛ credit kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn kumɛ kɛɛl kɛ kɛ. In tuɛth dhɔm cɛ däk piny kɛ ji̱. Lot ɣöö cɛ min ɣöö nɛnɛ yɛ ɣän kumɛ. Ɛ ɣöö ta̱a̱ kä leadership ɛn böthkɛ ɛ Salva Kiir mɛn te kumɛ tetkädɛ. Jɛn ɔm bia da̱a̱k ɔ. Ma thi̱n kä da̱ŋ rɛw tɔ kamɛ kɛ yɛn gat IO tin te kä Udiɛɛr. Yɛn cuanɛ mi bi kɔn wä target cuanɛ ja̱ lan. Mi bi community moc kɛ riɛk. Palɛ caap ci mɛ cia lat ji̱n da̱k yɛn ɛ wur cual Tun Li̱t Kɔŋɔ. Liɛŋɛ jɛ lɛl yɛn a wä kap kä Udiɛɛr iŋak yɛ ŋu ci wä kä Mathiaŋ ɔ. Kä mi ca na käp ɔ cikɛ wä kä Udiɛɛr. Okay, mi cia ran ŋa̱c ram mɛ ran kumɛ bia käp kɛ lat in lɔ kumɛ ja lät bia ŋa̱c i̱ ram mi ca jakä kɔn gat itin te kä Mathiaŋ bi yɛn ɛ käp bi yɛn ɛ duɔ̱c. Kiɛ bia lɛl kɛ wa̱dɛ bɛn go̱o̱r yɛn. Kɔn bä the same thing. Mun in ran ben jek ɣöö ram mɛ ɛ ram mi jäk i̱ ji̱n da̱k ba käp ɛ ran kumɛ. Palɛ cap. Ci ji̱n gat gat cay ni nhial ŋi̱i̱c jɛ ŋi̱i̱c ɛ ɣä gɔaa la ɣän ɛ ruac kɛ ji̱ ni wal kä la ɣän ɛ lan duŋ kumɛ ciɛn ɛ dee cɔl nhial gat cay wanɛ mɛn. Cuay dhɔran cuay ɛ nɔŋ, cuay ɛ nɔŋ rɔth. Pal ni cap. Ram mi jɛn bäŋ Mathiaŋ a jäl kɛ jalɛ. Nɔmɔ credit mi gɔaa mi ci yɛn jek mi ci a kumɛ liŋɛ jɛ ɛn tämɛ yɛn dhol Gaa-jaak. Mi wi̱i̱ ran käpɛ lɔ cäŋ ɣän dee bi ruɛy run mi wi̱i̱ käpɛ cäŋ bi ɣän näk kä Mathiaŋ. Ram mi bi ɣän lɔ ɣɔr yɛ ɣän ran ci dupɔ kiɛ ɣän ran ci gat gat kuɔthɔ ɛ duer. Ma bä jal bä wä kä Udiɛɛr ala ran kumɛ. Kä ri̱th ɛn wä kä kumɛ kä guɔk kä te ni ɣa̱c ɣöö thi̱n ɛ ri̱th ɛn ith. Nɔmɔ bia ran investigate. Ram mi jäl kɛ jalɛ mi wä go̱o̱ri ya̱a̱ndɛ wëë gaat kɛ go̱o̱r kuän. Cuanɛ kɛ moc kɛ riɛk. Kä mi kä kɔn la bɛl gat ɣa̱c gat gat lɛ yɛn ɛ bɛl kɔn gat SSPDF bɔ ben ɛ kɛ ɣöö kɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Kä mi lɛl yɛn a duacɔ duac yɛn thia̱ŋ baar kɛ ɣöö tëëk nɛy ti tëëk nɛy ti ci kɛ tëëk ɣöö ca kɛ wä thiath. Caap la ka pal kɛ lɔr. The same thing kä yɛn gat Mandɛɛŋ. Kɔn dholi ji̱ keny. Wuni bi yɛn ɛ wä ŋa̱c ruɔ̱n kɛl ɣöö canɛ dhɔr ci nɛy dhɔran ci nɛy rescue. But in tämɛ ca dee kuɔ wi̱i̱dun. In a future ruan bia ŋa̱c mɛn cakɛ la̱t ɛ gɔaa ɛŋu cakɛ la̱t. Ma thiec in jɔk daak ɣöö kɔn mi go̱o̱r kɔn banɛ na ruac gaat tëë ti ŋuan din ɛ pɛl. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rɛ. Kɔn ni di kɛn ci kɔn go̱o̱r banɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n banɛ liŋ i̱ banɛ cieŋ cia nuɔ̱ɔ̱ri kä ci kɔn ciaŋ i̱ wala cia nuɔ̱ɔ̱ri dan ci kɔn ɛ lɛt. Tɔ̱tɔ̱ guic yɛn ɛ gɔw kɛ. Kɛ ɣöö kɔn tämɛ i̱ kɔn banɛ na ruac a tɛɛr kɔn. Min ɛ wä kä ɣöö ni kɛ kumɛ i̱ ti kɔn kɛ rabol i̱ ti 21. Ti cɔɔr rɔ thieen thi̱i̱ni. Rabol i̱ ti 21. Ti thieen thi̱i̱ni. Guic yɛn ɛn tämɛ. A tha̱a̱ŋdiɛn thi̱n cä ku thuŋ nɛn kä la̱ny kɛ thieen thi̱i̱ni. Ok, kɛ yɛn a agenda yɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Mi kurɛ thiec liŋ rɔ puc, liŋ rɔ, liŋ rɔ nɛ lat kɛ mɔ. Kɔn ɛn tämɛ cäŋ kɛ ni small tribe tin kulɛ te rɛy Junub Sudan tin dɔ̱ŋ ci kuäär dee jek. Ma liŋ kɛn kɔn kɛ ciaŋ. Ciaŋ civilization world of today. World of technology mɛ. Liŋ kɛn kɔn. Ni kɛn ni ŋa̱c ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r la ja ciarkɛ. Kɛn kɛ sharing ŋa̱c. Te ni kɛn kɛ jealous. Ku nɛn tämɛ ni ŋa̱t tin te kä Gambɛl ɛn tämɛ. Cuc ni kɛn kɛ ɣöö nɛn la ja̱a̱l ti cɔp kɛ kuɔr bikɛ ben kɔk kɛn ɣɔ̱kiɛn kɔk kɛn kuakiɛn bi duŋdiɛn inyuur. I̱ mi̱th kɛ gɔɔl free. Guic kɔn, ɛ kɔn nɛy ti gɔw. Kɛn kɔn wɛl liŋ. Ala wä puc kɔn rɔ kä ɣöö kɔn la can kɔn diaal. Kɛ ɣöö mi ben nɛy ti ŋuan ti cuɔp kɛ jɛn diɔ̱k. Bikɛ bɛ mi̱th dhɔru kɛ mɛɛdu. Ɛŋu nɔmɔ jathin kä wɛl in tämɛ mi ci ku jal ci ben kä America jathin ɣöö di jiɛɛn di wä bak kɛ ci ni dhɔr wi̱i̱ dhɔr, Mark kɛnɛ Isaac. Kɛ kuakiɛn. Mɛ ci kɔn go̱r ɣöö banɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɔn liŋ banɛ kulɛ wä tuɔɔk bikɛ ɣöö banɛ na ruac. A dhal wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kɔn dho̱r kɔn. La ram kɛl a ja̱ bi can bi ja̱l ku jiɛn. Ni kä Minnesota bi wä ni kä wä ma i̱ bi kä wä tɔ̱ a ji̱ kä bi kä mi̱eth i̱ mɛ kä bi thur biliɛn pik bɔk kɛ ja̱th. The same thing kä Gambɛl inɔ. I̱ mi ci raan jiök ŋak wanɛ kä thuk. I̱ bɛ cuɔk ɣöö ci yɛn wi̱i̱ a wäl i̱ kɛ ɣöö lar ŋak wä na mi̱th kä thuk i̱ bi biɛl bi wä yɔr piny. Gat dämaar gat wi̱ny muɔ̱ɔ̱nɛ mi lar Bayböl ɛ kɔn ɛ ka̱m ni thothor tɛ wan raar ni ci thothor ni ci waŋdu mut. Ci thothor ci waŋdu mut. Kɔn go̱r kɔn ti ŋuan ni pa ti duŋdan da̱a̱y kä media ɛ baŋ nɛn, baŋ nɛn. Ci kɔn mɛn riɛk kɔn, ci kɔn kɛ lat. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n mi ken ben nhial cäŋ jɛn America mɛm guic yɛn kɛ community ni. La kɔn ɛ lat kɛ ni mɛ guic yɛn mɛ cɔal i̱ BT jɛn i̱ cieŋ bi lɛŋni. Koku kɛ la kuɔnh rɔ kɛ tin jiäk lät kɛn kɛ. Kɔn mi ci kɔn nyin kɔn jiäk lät kɔn bi lat lot ɛ bumɛ tet. Nɛnɛ ni min mëë la nuɔ̱ɔ̱ri kɔn rɔ a luäk kɛ jɛ mi lar jɛ culture cɛ thil dhɔran. Nuɔ̱ɔ̱ri mëë dan mi ci raan li̱w kä kɛ dhɔr ɛmɔ cikɛ bi lät. Bi nɛy diaal ja̱lkiɛn bikɛ ben ba kuak ba kä nööŋ ba kä luäk. Ɛn ta̱a̱ jathin kä kɔn ɛn ta̱a̱. Ala wä mi ɛ lɛ la ŋuäni wä dee raan tik. Kä lia̱a̱dɛ kɛ ɣöö lia̱a̱dɛ min dee kulɛ wä pa̱a̱r thi̱n ca riɛk ɛn ta̱mɛ. Bi nɛy diaal ben ba dhɔr ba ben lɛl ba lɔth. Ala lɛl la riɛk ɛn lia̱a̱ ran ɛn ta̱mɛ kä ro̱o̱l nuɔ̱ɔ̱ri. A ɣöö bi nɛy diaal bikɛ ben cäŋ i̱ ɛ ji̱n bi kuän bi ɛ yuɔr piny ɔ, i̱ ɛ ji̱n bi pi̱l lɛl ɔ, ɛ ji̱n thɔl bun ɔ, ɛ ji̱n thätdä bä. Kä jakä culture ran mëëdan ɛnɔmɔ. Guiɛ jɛ bath kɔn do̱ran kɛ ti ŋuan kä kɔn lanɛ rɔ thuɔ̱k. Yɛn dhɔɔl ɛn tekä community ni nhɔakä yɛ kɛ yɛn lat yɛn buɔr kɔn. Kɔn cuanɛ dhɔran cuanɛ moc kɛ riɛk. Nɛy ti kɛn ben kä ɣöö nɛnɛ bikɛ world of today bi kɛn ɛ liŋ. I̱ jiɛn jal ni kä Gambɛlɛ, i̱ jiɛn jal ni Winith, i̱ jiɛn jal ni Winith, i̱ bɛ ben dhɔru yɛ ji̱n bi ɛ mi̱eth ɔ. Kɛ pek la ɛ kädɛ. Ɛ wec ŋu canɛ jek thi̱n. Kɛ civilization ni mith. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä buɔ̱ny in te kɔn kɛɛl kɛ jɛ. Bikɛ jiɛɛn, Gidaco, Girma, wanɛ röm kä wanɛ mɛ. Jäl kɛ yio̱o̱kiɛn yɔc mi cikɛ thuɔ̱k. Bi kɛn ka̱n kɛ, bi kɛn kɛ duäc, bi kɛn kɛ duäc. Yɛn wiaa kä liŋ li̱ni. Mɛ la ya thiec kɛ restaurant, ɛ wan biɛl kiɛ tuk biɛl yɛn yɛ ŋu. A cäŋ kɛ jɛ jäl yɛn la gaatkun, ba yɛ thiec ɛ liŋ li̱th nɛnɛ, bee la biɛl kɛl kiɛ bee la biɛl rɛw. Ciɛ maar ŋu. Cieŋ kɔn guäth ci kɔn cieŋ den cieŋ na ci kɔn kɛ kɛn. Ci rɔ dɔpɛ ci nɛɛrɛ wi̱c cak ciöl kuän. Ba guic ni ɣöö ko̱ ji̱n yɔ̱ɔ̱n na puɔ̱n ɛmɔ wanɛ mi̱th kɛ kuän. Tɔ̱tɔ̱ ni pɛl kɔn kɛn tämɛ wä kɔn lan ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n, wä kɔn lan ti nyuɔ̱n nyuɔ̱ɔ̱n. I̱ bakɛ wec ruac, i̱ bakɛ wec ruac. Ruec mi kɛn kɔn ni liŋ, kɛn kɔn ji̱ ni liŋ tin la condition rɛy ruec. Yɛn ji̱ kɛny min dee lar yɛ. Ala Junub mɛ kumɛ cual a IO mi gui yɛn jiɛn ithin kɔn ruani ɣöö kuɛ na destroy. Ca kɔn thuk. Kä kumɛ SPLA ca kɔn thuk. Kumɛ Junub dee kɔn lar tëë ram dee kɔn palɛ dee kɔn kuam moc kɛ biɛl i̱ ciöl kɔn ran kumɛ ku kɔn rɔ lɔ pal. Ci kɔn lar mi ɣöö cakɛ duɔl lo̱k mi lo̱k nɛy jɛ nɛ. Ma kumɛ South Sudan cɛ kɔn thuk. Cɛ nyiɛ kɔn diaal cɛ kɛ naŋ. Cäŋ ni kɔn Nathɛr ni jɛ ni liŋ yɛn cɛ kɛ ku thoŋ bä nyɔk a kap kɛn guaat diaal liŋ ni ɣöö nya kɔr yɔm ɛ ber kɛ cɔwdu. Ciɛ nyɛ ji̱ kɛny. Dee kɔn wi̱i̱ a ciöör arɛdiɛn. Ma kɔn lat ni ɣöö canɛ ci duɔ̱ɔ̱r lo̱k ji̱ raan ji̱ kɛny ɛmɔ cuɛ cɔl yɛ kumɛ ja̱ŋä. I don't like it. Ci lɔcda tɛth. Lan ni jɛ ɣöö kumɛ nɛmɛ cɛ nɛmɛ cɛ dui̱r kumɛ mi ruackɛ ɛ wun yal dee bi ruac kɛnɛ wun yal Salva Kiir kɛ kɔaŋ cuɔ raan lɛ bi nɛ yi kulɛ liŋ. So cu cɔl yɛ kumɛ ja̱ŋ cuanɛ na moc kɛ credit kä lät kɔn kɛɛl kɛ kɛ. Mi liŋ yɛn math i̱ di nɛmɛ walɛ cu nyɔk kɛ ciöt yɛ kumɛ ja̱ŋ kɛ lar jɛ dee bi ruac kɛnɛ kɔaŋ cuɔ raan lɛ kɛ Gatwec Jɔak kɛ Nhial Batuaŋ kɛ Tulit Kɔŋ kɛ Lɛr Jɔak cikɛ tet i̱ la̱t jiäk. A ca nɔm ba liŋ. Ɛn mi jiök yɛ yɛn gaat in la gaat ji̱ kɛny. Cuarɛ mi ci kɔn thuk, cuanɛ support. Kɔn wanɛ kä SSPDF. Wanɛ kä government of South Sudan. Bi rɔ moc kɛ party rɛc mɔ, mi lo̱k party mɛn la duŋ SPLM. Ma thiec mɔ cɛ bä raar in ta̱mɛ mɛn dee nyɔk kɛ kɛm yɛn gaat ji̱ kɛny. Tëë lɛt kä Wulaŋ, tëë lɛt kä Mathiaŋ, tëë lɛt kä Loŋcuk, tëë lɛt kä Nasir. Luɔcɛ wi̱c. Lɛtkun kɛ open. Gar thilɛ rɛk mi la thil crisis. Cäŋ ɛn tämɛ kä Mathiaŋ tëë dhɔl ci rɔ cuɔt piny, yɛn dhɔl in te kä Mathiaŋ ni ci rɔ cuɔt piny tin a ci mɔ a ɣa̱c ɣöö kɛ ɣöö duɔɔr ji̱n mi ci duɔɔr tuɔɔk cu raan cak kɛ kɛ. Tëë dhɔl ci rɔ jiäk ɛn tämɛ ti la ŋɔak wi̱i̱ a pɛɛth dhɛɛ duɔ̱p. I̱ kɛ ɣöö ba kac kac i̱ kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö thuɔ̱k ba ŋɔak ba kɛ da̱a̱k ca ŋɔak bä dhot dhot kɛ kua̱k kɛl nɛnɛ kɛ ɣöö muɔc kɛ ka̱a̱cni ci tin la yɛn ɣa̱ lat kä media ci kɛn ɛ gɔw. Dhɔl ɔ tɔ̱ ca kɛ cu ŋa̱c ɛn tämɛ bi kumɛ te lätdiɛn ba kɛ kɛ ba kɛ yɛn kɛ criminal i̱ tëë wec la thil criminal i̱. Yɛn i̱ la jiɛn buɔ̱n tämɛ bi kɛ yɔ ca i̱ wä kɛp ɛ kumɛ ba i̱ jɛ kɛ ji̱n criminal i̱ ji̱n wi̱r ɔ go̱o̱r mac i̱ bi kɔak ro̱l buny yɛn kui̱ nɛy tin lɛt kä mɛ kɛ kɔn gaat ci kɛny. Ma cikɛ gaat i̱ ɣa̱c ɣöö bä. Ba wee mi la duer ɣa̱c ɣöö, ba wee duer ɣa̱c ɣöö. Ba mi la cuɔ̱ŋ ɣa̱c ɣöö, ba la ri cuɔ̱ŋ ɣa̱c ɣöö. Ba mi la̱t kɛ criminal i̱. Ɛn kua la cɔal kɛ criminal i̱ bi yɛn ɛ lo̱k. Nɛy tɔ̱n täämɛ la kɛ wi̱i̱ a ka̱pkɛ i̱ wäkɛ mec kual i̱ wäkɛ na gɛt dumni i̱ kɛ ɣöö ba wee kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö. I̱ ba wee kɛ ji̱ White Army. Cikɛ White Army bä. Tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ da̱a̱k. Thilɛ kumɛ mi la thil criminal i̱. Ma criminal mi cɛ beyond criminal ma bi kumɛ action ka̱n. Ci mɛ ŋäc kɔn kä California guɔ̱mɛ. Ɛn ŋäc yɛn ɛ ca dec ɛn dec mi kɛn mi tuɔɔk kä America ca naŋ kä California. Ko ca guic cɛ beyond protest ɛn la̱tkɛ. A jɛn kun yɛ la jiök kɛn i̱ tini cɔal i̱ White Army ti tini cikɛ rɔ group. Ala ɣöö kɛ criminal ti go̱o̱r ɣöö yarkɛ lɛn ci mɛ ci kɛn lɛn jak ɣöö bi lɛn jiääk ɛn täm. Bi nɛy gat ɣa̱c ɣöö kul jiök yɛn ɛŋu kɛn yɛn kɛ back up. Kɛ ɣöö mi kɛ nɛɛkun. Ma dee kɛ na nyuun dɛɛr ɛmɔ thilɛ caap ti la guɔ̱ɔ̱r kɛ kumɛ. Caap la kɛn ɛ guur kumɛ. So ɛn ma thiec dee min di̱i̱t dee ka̱m yɛn gat ji̱ kɛny. Ɛ ɣöö kɔn nɛy din ci lar ɛ ɣöö ci nɛy kumɛ Riɛk Macar duŋ confusion kä nɔmɔ mɛ nhɔk kɔn rɔɔdɛ thi̱n ɔ ci nɛy ɛ go̱r rɛy ji̱ kɛny. Mi ti duuni mi go̱o̱ri go̱o̱rɛ la ji̱n. Ci tämɛ kɛn yɛ mi nɛn ka̱n cɔl gɛ̈k i̱ yiël ka̱n ɛmɛ kuäth ka̱n gat mi cɔal i̱ ŋa̱t ɛ kɛ lan ɛ luäŋni kɛ yɛn cua lɛn i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ tëë kɛ White Army mi bia recruit mi bi cuɔ̱ŋ ala White Army. Wiaa ŋi̱eecɛ kɛ bikɛ yiëth kɛ nɛy. Ci yɛn ɛ joc, ci yɛn ɛ joc bi ca bikɛ dɔl luäŋnikiɛn. Guɛy tiath mi dee na kua̱c jiök ɛ i̱ puɔ̱tɛ i̱ puɔ̱tɛ i̱ ja̱a̱ŋ ɛ dee ni. Ɛ mi te di̱n ɛmɔ dee yɛn dhɔran ɛn ɣöö kɛ yɛn näk naath ɛ ci yɛn ɛ ŋäc. Lakin kɛ run da̱ŋ rɛw rɔ ben bi yɛn ɛ ŋa̱c ɣöö kɔn lät nɛy ni ɣöö bi dhɔran gɔaa. Ci mi ku gaat kɔn tekɛ ciöm ciöm ɛ guänh diaal ɛ tɔ̱ni ɛ mi gɔaa. Ɛ kum min ca mi naŋ ɛmɛ mɛn i̱ gaŋ na kɔn canɛ gaak kɛ canɛ gaak kɛ ŋa̱t i̱ kɛ ja̱a̱ŋ. Canɛ gaak. Mi ja̱ŋ gaŋ ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ dee ri nhial South Sudan dee duäc. Ɛ ja̱a̱ŋ tin kɔn ci mɛn ti kɔn kɛ kɛ ja̱a̱ŋ bi laŋ ni kɔn kɛn kiɛ Padaŋ rom kɔn kɛ. Dee wä moc kɛ ri̱i̱n nhial mi yieen kɛn kɛ kɔn. Ma ri̱i̱n nhial, ri̱i̱n nhial South Sudan. Ci kumɛ cɛ gaak kɛ cɛ guic ci caap cikɛ rɔ in buɔɔl ma bi kɛn gaak kɛ kumɛ ci ma ŋäc kɔn mi cɛ tuɔɔk California ma ci kumɛ wä raar kɛ ca guic cɛ bi yɔn cɛ te thiath mi ya cuɔt ji̱. A jɛn i̱ ku Trump kuɛ dɔr kuɛ dec kuɛ lɔ dɔr. Kɔn banɛ ŋɔak ɛ da̱a̱kni. Cuanɛ ŋɔak cuanɛ ka dhɔth ŋɔak kɛl banɛ lar nɛmɛ tënɛ nɛmɛ tënɛ. Ma thiec dämɛ di̱i̱t wëë kä mɛn jiäk kɛ lɔcdɛ walɛ ɛ ɣöö gaat ji̱ kɛny nakä kɛ nɛy ti tekɛ position ni. Kɛ telephone ti kua monitor kä ci security cɛ action kän. Why? How many time? Mëë wä wun cɔal Bor ruac kɛn jɛn Justin Nhial ba te waŋ mɛ ci kɛn ŋa näk. Kä ci na kulɛ moc ni rɔ dhɔr mi la dhɔr ram mi senior advisor ɛ jɛn kua ku na rɔ wɛ ruac kɛ ji̱ a iwä thin kua kɛ lɛ jiök nɛnɛ Nhial ba te waŋ ni nɛ wanɛ mɛnɛ wiaa nyuɔrɛ kɛ kä wanɛ mɛnɛ. Aŋu la security kä da̱a̱n kɔn ji̱ kumɛ. Nɛy ti la minister in nɛy ti senior advisor in. Wäkɛ kaŋ cuɔrɛ a lɔ jiök nɛnɛ ji̱n woc tuul li̱t kɔŋ kualɛ woc ŋu ni ji̱ ram mi ci riɛt inɔ woc tuul li̱t kɔŋ. Woc Nhial ba tɔ̱a̱ŋ woc gat wec jɔak dee yɛ kui̱ny ɛ wä ram mɔ yɛ thiac di̱t ni ji̱n kuäär cäŋ jɛn ji̱n gat col kɔŋ. Köön in dee cu woc na ŋu ca cu thɔl ɔ. Mi ci yɛ rɔ a thiec ɔ ɛn ɣöö dee kumɛ däk. In tuɛth däär wec gat Kuɔth ëë ɣöö nɛnɛ. Thilɛ lat ci yɛn ŋäc yɛn cäŋ deploy nɛn ca la̱th nɛ kɛ bil pa̱a̱m baŋ sakit. In tuɛth däär ni ɣöö kumɛ min cɔl i̱ a ɣöö näk nuɔ̱ɔ̱ri a jiɛn ci nɛ go̱r. Ci nɛ ca go̱r ci ɣöö dee tëë mi cɔal i̱ a i̱ kɛ ɣöö ca go̱r kä rɛy ji̱ kɛny kä lɛn ji̱ kɛny. This is my interest. Kä nɛ kun ki yɛn kɛ moc kɛ lät ɔ cia kɛ moc kɛ puɔth i̱ ci ni bi kulɛ wee ci tuul li̱t kɔŋ jiääk i̱ kɛ ɣöö tuul li̱t kɔŋ lät in tuɛth. Lɛr jɔak ci jiääk lɛr jɔak mi la jäl kɛ cök wee ni jɔk kiɛɛr wee in tuɛth duŋ pa̱a̱t kä wee lat dee yɛn a cɔl nɛnɛ dee woc i̱ kui̱c ɛ lat. Nɔmɔ la lɛt ram mi lɛt pa̱a̱t in tuɛth. Ɛ jɛ raan däŋ ruëë gat Kuɔth. Ram mi jɛn tekɛ in tuɛthdɛ mi bɛ la̱a̱n ni jɛ in tuɛthdɛ bɛ la̱a̱n ni jɛ. Cäŋ lɛ la maar inyɛ kiɛɛr cieŋ ni go̱r ko ɣän ɛ raan kumɛ nhɔakä ni in tuɛth pa̱a̱t ikä. Wëë wi̱cɛ ŋa wëë wi̱cɛ ŋa diɛw jɛ ci kɔn ruac mëëdan mëë la̱t ji̱ kua̱r kɔn dee kuany kä ŋa̱t kä rɛy ji̱ kɛny. Ciɛ raan kuany kɛ ɣöö i̱ bɛ wä la̱t ni la̱t ruɛɛ la̱t raan kuany kɛ ɣöö bɛ wä la̱t ni in tuɛth duŋ pa̱a̱t ikä. Diɛw jɛ ɛn ta̱mɛ kɛn gaat kɔn ca kuany bi ŋa̱c ɣöö nɛnɛ. Kuɔ ka̱n kä lo̱ŋ cuk mɛ lät tuul li̱t kɔŋ ɛn ta̱mɛ lät ni nuŋ. Ma cɛ rɔ commit kɛ ɣöö bɛ wä wi̱c. Clearly ci wecdan cɛ gɔaa kä Mathiaŋ. Ɛ ta̱mɛ ci nɛ ku ten te ni tha̱a̱ŋdiɛn ɛ kɔ päth kɛ ji̱ cikɛ duɔ̱ɔ̱r tok ɛn ta̱mɛ ruac kɛ gat i̱ ɣa̱c ɣöö i̱ jiök ɛ na i̱ cua wä wi̱c i̱ tɛmɛ ba yɛ wä näk ɛ ja̱a̱ŋ. Woc tuul li̱t tuul li̱t cɛ na luäŋ. I̱ kɛ ɣöö tëëk nɛy ti dee ben kä Mathiaŋ. Duŋ ɛ te duŋ wuɔc kɛ tuul li̱t ɛn ta̱mɛ cu kul ɛ mi ci nɔmɔ mɛ mi te i̱ di̱t ta̱mɛ kä kakɛ ji̱ kuäär. A kɛn tha̱a̱ŋdiɛn te ni kä Jubɛ tɔ̱ tɛn ŋäc ni kɛ la kɛn i̱ la̱a̱t kɛ ni in tuɛth ni nath. Pa̱a̱t dee wä la̱a̱t ni in tuɛth ni nath ca da̱a̱ la̱a̱t kɛ ni in tuɛth pa̱a̱t i̱. Ma bikɛ rɔ puɔt kä kuäär. Bi kuäär jiök ŋak ɛmɛ minister wocɛ ma tëëkɛ in tuɛth ni kɛ te lɛ̈ɛ̈t ni kɛ yɛ jɛn ba wä la̱a̱t ni in tuɛth ɛ te tha̱a̱ŋ nath kɛ dec ni ca pua̱t guɔ̱mɛ i̱ tëëkɛ decdiɛn kä ŋu cikɛ wä kɛ Mathiaŋ mi kɛ ji̱ kumɛ. Nɛy ti ca rial kä mɔ bikɛ rɔ moc kɛ i̱ ta̱a̱ kɛ ŋa̱t ala militiat. Please, militiat government ëë tekä Sudan, we don't need it. Militiat government ëë ci däk ji̱n kɔaŋ cuɔr alɛ a yɛn ɛ wut cɔal Salva Kiir kɛ wut cɔal Bol Mel kɛ nɛy diaal militiat ɛn puɔm kɛ rɛy wec. Ëë la mi däk jɛ lap ɛ kɔn ciɛ mi dee kɔn a lat dee kɔn enjoy kä canɛ bɛc dee canɛ ŋa̱c. I̱ tëëkɛ mi cɔal i̱ militiat government. Dee lɛ bi nyɔk ɛ puɔm ɛ tëë ni di minister i̱ la raan ɛ wä bä tekɛ militia ni kä. Ma kä kämɛ SSPDF. Ba kä wä integrate kɛ ji̱n minister kä South Sudan. Kulɛ wä tëë militia ni kɛ wi̱i̱ kɛ lɛl la nyiŋ wukɛ. Militia ni wi̱i̱ kɛ lɛl la nyiŋ wukɛ. Ma käm ni kɛ under SSPDF bikɛ wä piny head of security kɔaŋ cuɔr alɛ. Bi a panel bä gɔaa. Ci ɣän dee lar ɣöö ji̱n kuäär ma thiec dee mɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ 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 ɣöö ji̱ kɛny kɔn Cɛ gɔaa kɛ kua̱r in ci kuany cikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ cap. Nɛy ti kua wi̱cdiɛn yara nɛy in te kä Jubɛ tɔ̱ni. Tin minister, tin ka̱p kɛ kɔmnikun ci nɛy, I don't care. As soon we succeed, wä kɔn succeed in ground. Ɛ kɛ kuk nyinkun, ɛ kɛ kuk mi ci yɛn kɛ liŋ kiɛ liŋ yɛn nyinkun kua tekɛ ilɛ kɛ. Ba lo̱ŋ nɛy ni ɣöö ma thi̱n kiɛn kä ci bi kä ground ɛ. Kɛ lia̱a̱ ji̱ kɛny cɛ nɛy ŋɔ̱ŋ ɣöö cakɛ confuse kɛ run diaal. Ɛ wun mi cɔal Riɛk Macar. Mi ci Kuoth nɛy luäk kɛ ci nɛy kɛ sip. Bikɛ luny jɔk. Cɛ ta̱mɛ cikɛ luny jɔk, ŋäc nɛy cikɛ gɔw. Ɛn lueekɛ ni nɛy in te kä Jubɛ yɛn cuɔ ruacdiɛn liŋ. Kɛ kukɛ na lɔ wä lɛl nhial ba tɔ̱a̱ŋ cɛ yɛ bi luäŋ. Ɛn ta̱mɛ duŋ ca naŋ ni ŋuän ŋuän. No. Ciɛ ta̱a̱ny kɛ ba na wuɔc ɛn ta̱mɛ kɛ thil mi ca ni thɔl thil bɛth jɛ di canɛ ka̱m kɛ nɛy tɔ̱ni ti dee kä ku gɔny kɛ jɛ. Ram a gɔny kɛ this time. Ŋäcni jɛ ciɛ ram mi gɔaa. Ram mi go̱ny this time. I will repeat and repeat it. The people who accuse the new commissioner kɛnɛ new governor ni kɔaŋ cuɔr a lɛ a ciɛ ran SPLM. Tëëkɛ duun a go̱lkä. Ko ca mission nan cɛ succeed janɛ kä Burbiey, mission nan cɛ succeed janɛ kä Mathiaŋ. Ma ci rol ji̱ kɛn cɛ wä tekɛ SPLM. What do you want? As ran SPLM bi buŋ gany na. Kä lo̱k wä kä wä nɛnɛ wä na gua̱a̱ŋ wä na thin. So wä nɔmɔ dee lat di, ji̱n CDR wä nɛnɛ ji̱n ci succeed. But ca bi lat in tämɛ cu diɛɛr kɛ wä ba lat in tämɛ. Ma bi ta̱a̱ny ben kɛ ɣöö bi na wä loc kä thuɔ̱k. Ba ŋa̱c ɣöö kaŋ cuɔrɛ alɛ ŋu cɛ la̱t ɔ. Cäŋ i̱dan i̱ kukɛ tekä media ŋuɔ̱mɛ. Ayiee wɛ, kaŋ cuɔrɛ alɛ dee ya governor. Ŋu, kä na, kä na. As a kuäär ci decision mɛk as a ɣöö kɛn nɛy tin tekä Jub kä ŋa̱t kä Makal kɛn diaal kɛ nɛɛku. Ci la̱t ni mi bi la̱a̱cdiɛn safe. Mi ci tɛɛt cɛ kɛ bi target. Cɛ Culuk, cɛ ŋa̱t, cɛ Padaŋ ni te wi̱c ala Diɛŋka cɛ kɛ bi target. Cɛ Burundi ala Kuɔmä kɛnɛ Mabani cɛ kɛ bi target kä cɛ Nuɔ̱ɔ̱ri bi target. Kɛn Makal tɛn ka̱n dunh bol kɛ ta̱a̱ yɛ walɛ ŋäc kɔn ala Nil kɛ jɛ. Ma jɛn kuäär in go̱o̱rkɛ. Nuɔ̱ɔ̱ri ɛ jɛn wër wi̱i̱ carɛ wä tuarɛ kɛ ciöt Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ jɛn ba ikulɛ ŋäth yɛ ji̱ Nuɔ̱ɔ̱ri. Nɔmɔ la latkɛ. Dee jiök, ci la̱t gɔaa la̱t, congratulation, CDR. Kɛ ci go̱o̱r puɔ̱ny Makal kula tɔŋdan tämɛ ca free ci na move thi̱n. Kɛ ci kɛn bi acknowledge kɛ Nuɔ̱ɔ̱r nhɔk ni wä cäŋ kuɔ ji̱ kuny. Tɔm, i̱ tɔm, bɛ ku wiɛ. I̱ kaŋ cuɔrɛ lɛm, jɛ la nyiŋ kɔc lät ɔ. Ɛ jɛn dee kɔn, ɛ jɛn kä ba na kulɛ wä liak ni. Dee kɔn ŋot kɛ mentality mɔ. Ciɛ mentality gɔaa. Ɛ jɛn guic yin in tämɛ kɛn tin diaal lat kɛ in tämɛ ci wä jiäkɛ. Mi ci wi̱c Nuɔ̱ɔ̱rɛ ŋa̱c ci bi ŋa̱c ci jiäkɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ni bi ŋa̱cni jɛ kɛn ɛ jɛn tëkdiɛn, jɛn la̱a̱cdiɛn, ci thil ram mi la kɛn a liak. Kɛ nɛy ri moc ni kɛ jealous. Lo̱k kɛn lɛt. Lo̱k kɛn ɣöö kuɔkɛ culture dɔp. Kɛ guic ɛ cieŋ kä America. Ɛ jɛn ɣöö ji̱n mi ca wee wä na dhɔr gar wec in walɛ kiɛ dhɔr dɛɛŋ. Bɛ rɔ wuɔp thi̱n kɛɛliw mɛ ben kä California. I̱ wa i̱ ji̱n bi na nhiɛth ɔ. Ɛmɛ te di̱n ɛmɔ. Ci lɛ li̱w ni raan dhɔru kä ci guäth in kun a lɛ thil ŋɔak thi̱n. Ba kɔaŋ ni yaŋ kɛ lia̱a̱ ran. A ci na com ni kä ɣöö nɛnɛ mi wä raan a li̱w. Mi wä raan a li̱w ci nɛy bä moc thi̱n. Ala moc ɛ ni pek ɛn tämɛ mi dɔ̱ŋ kɛn yɛn ŋa̱c, kɛn yɛn ɛ ŋa̱c yɛn gaat ji̱ kɛn diaal ci ɣän ruɛy thilɛ mi la pal a ciɛn ɛ ŋa̱c kɛ ɣöö la ben ruac ɛ mi ŋa̱c ɛ. Ala mi ci raan nu li̱w ɛn tämɛ. Ba wen ɛmɛ i̱ kɛ nyiŋ ci ŋa̱c wɛn ca yio̱w li̱eth ca ɣä ŋun. Kuakä la da̱a̱k ci yaŋ i̱ la na̱kä. Ɛn ciɛ maar guɛy jɛ nɔmɔ cä kɔn bi naŋ kɔn ni din ci wä kä siathɛ ci kɛ young people tin tuar kɛ ŋuni tin dee kɔn mal gɛr kuanɛ kɛ encourage kɛ ba kɔn gɛr. Banɛ jiɛn kä ciaŋ mɛ. Wuɔ̱cni ciaŋ i̱ dan i̱ la kɔn ruac thi̱n. I̱ ba wee mi ci ja̱a̱l ku ben i̱ bi mi̱e̱n kɛ. Ci mɔ gɔaa. Thilɛ gua̱a̱r dee kɔn mɔ nuth thi̱n. Ci lep kɛ dukan. I̱ dukan mɔ bi na wi̱i̱ a mi̱th thi̱n i̱ kɛ ɣöö nɛnɛ yɛ dukan rɛy gar kuɔth. Bi duŋdɛ cua loc piny. Te ni kɔn kɛ tin la cɔal i̱ kucukni. Thilɛ kɔn ti di̱t, ti lät kɔn kɛ. A kɛn all the situation. Kɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r cu tok, a jɛn ba cu guic ni jɛ. Kɛn kɔn ɣöö i̱ apartment renting, kɛn kɔn ni value. A wa mi ti kɛ duel ka di̱th, bi nya biɛl ben kä nya waydu, bi gat wec ben kä ŋu, bi gat guur ben bä, duŋdɛ wä kä di̱th, tɛmɛ ni ticket, bi duŋdɛ wä a tɔ̱ɔ̱c dhɔru kä di̱th. Kɛn kɔn ni bɛ li̱eŋ ɣöö duel puɔ̱nydɛ, tëëkɛ ni ti go̱o̱rkɛ ti ca la̱t kɛ jɛ, ɛn ɣöö duel mɔ bin tɔ̱ɔ̱c ni nɛn thi̱n. Ci kɔn kɛ bɛ li̱eŋ ta̱a̱. Ci nɛy ni te ro̱l buny ni ciël guic di gaat ku gɔ̱a̱r ka Adith ba guic ni ɣöö yɛ jɛn bi nɛy diaal tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Bee kä ko̱ŋ dɔ kuac bee jɔ Dumbiɛ rɔw bee kä tɔ̱ɔ̱c. I̱ bikɛ ben tɔ̱ɔ̱c dhɔr i̱ baaŋ. Nɔmɔ guic yɛn canɛ rɛɛk liŋ canɛ tëk ti na thi̱n in ta̱mɛ walɛ mi ca lɛ pur ka̱a̱kɛ ɛnɛnɛ canɛ liŋ. Kä ram bɛ kulɛ survive di bɛ gaat kɛ kulɛ rɔm di. Ko bi dɛŋ kɛn wi̱i̱ yual ben pan bi nyanɛɛr ben a walɛ bɛ ben muɔlkä. I̱ kä ŋot ɛnɛnɛ ba guic ni ɣöö nɛnɛ yɛ ji̱n bi na bɛ mi̱eth. A thɔk. Kɔn official i̱ bä gar wec kɔn dɛŋ ɛ wanɛ gua̱a̱k kua̱n gar. Ɛ ikɛ ɣöö ɛ biɛl cɔɔl naath ɔ i̱ bɛ kua̱n wi̱i̱ yɔr piny. Bɛ kulɛ loc jɔk ɔ ŋu. Ti diaal kɛ sharing wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɔn wanɛ kä ɣöö ŋɔak diaal ɛn ta̱mɛ cikɛ wä kä min cɔal i̱ individual interest kiɛ individual benefit. Bi duun lat lat duundu. Bi ŋak duun lat lat duundɛ. Mu yɛn gua̱a̱k kuanä bi gar wec yio̱o̱dɛ wä yɔr piny bi dɛŋ yio̱o̱dɛ wä yɔr piny kɛ ɣöö wi̱i̱ yɛn go̱o̱r ɣöö bia time bi yɛn wä spend together. Ciɛ wä bi na wä mi̱eth. Rɛw tɔ kuanɛ min cɔal rɛn kuanɛ bä liö gar ci yɛn ji̱ röl buny gar kuanɛ bä liö. Ko guic bi gaat ku gɔ̱a̱r ba cu koŋ ni ɣöö i̱ duɔ̱ɔ̱p in jäl kɛ na yɛ jɛn bia duɔ̱ɔ̱p in jäl kɛ na lat kɛ nya gath yɛ wä naan ka Asosɛ. Tuɔk ɛ ta̱mɛ cɛ täni kɛ ɣöö gɛ bɛ lian cakɛ go̱r kä apartment ni gar. Mi kua kɔn wä lo̱k juɔ̱ɔ̱r diaal. Bɛ kulɛ tëëdi. Kä ci kɔn lɛt kɛ tëc. Rin tiŋ bɛɛl yɛ ɛ ɣöö duel ni min ca tɛth inɛ tëëkɛ nɔmbɔr mi ca dee go̱r dee cieŋ duel. Wan ro̱o̱m tëëkɛ nɛy ti cuɔp kɛ ni kɛ oxygen. Duŋ nath duŋ yieekä nath inɛ ca dee go̱r ɛ ɣöö bi nɛy ti cuɔp kɛnɛ bikɛ tɔ̱ɔ̱c duel. Ci kɔn ɛ liŋä. Dɛŋ lo̱k ɛ na la lo̱k ɛ bi na tɔ̱ɔ̱c dhɔrɛ. Ɛ te mi ta̱a̱m gɔaa. Ikɛ culture nuɔ̱ɔ̱ri da̱ra jɛn culture nuɔ̱ɔ̱ri dee kɔn moc rɔ rik. Ɛ ta̱mɛ ca na cu lo̱k ɛ ta̱mɛ ka Adith ɛ wa ji̱ Gambɛlian mi ci wä dhɔru la kɛn ɛ thol rɔ thi̱n. Ala nyin gua̱ndɔɔŋni kɔn ti la ji̱ da̱a̱ te ɣöö guɛk kä mi yor rɔɔdɛ. I̱ ci guɛk wee la rɔ a yɔr ɛ pek luäŋädä. Gar kuanɛ repair kä riet gua̱ndɔɔŋni kɔn. Ko̱mi wi̱i̱ ka Adith biɛ ŋa̱c mi wakä Adith ɔŋ, wakä Adith ɔŋ bɛ wä camɔ. Bä wä tɔ̱ɔ̱cni. Ca̱ŋ gaat kɔn bikɛ kulɛ gɔ̱a̱r di. Kɛ gaat täm lo̱w kä Adith. Kä ci gaat kɔn tɔ̱ŋ te raan kɛ yio̱k rɔ tɔt. Cɛ jɔɔc ɣöö dee gaat kɛ dee kä kulɛ wä kuat kɛ dɔ̱ŋ dee wä te knowledge. Kɛ Gambɛlɛ cɛ thɛɛ education mi gɔaa. Ci Jokɔw cɛ thɛɛ education mi gɔaa. Ci Nyin Nyaŋ cɛ thɛɛ education mi gɔaa. Ci Matar cɛ thɛɛ education mi gɔaa. Ci Tiɛɛr Gol cɛ thɛɛ education mi gɔaa. Cɛ jɔɔc ɣöö dee gaat kulɛ wi̱i̱ a naŋkɛ, dee gaat kulɛ la̱th kä Adith. Bɛ cua jɛn dhɔr wa cieŋ ni jɛ, wa biɛli cɛ na jɔt duel kä Adith. Banɛ kulɛ wä ni cie maar, mɛ ku kɔn rɔ jakä wä bi kɔn rɔ ni ti jiäk. Ala sharing kä wäl, ɛ jɛn lat kɛ ŋɔak. Mi wi̱i̱ kä Adith, bi ɛ go̱r, ɛ ɣöö bi jal kɛ yio̱o̱ku. Ko ram mɔ mi la jɛ kɛn 5000, bi nɛy ti cop kɛ 7 bikɛ ben dhɔrɛ. Kuän ni bi kɛn i̱ cam, bɛ ŋuɔ̱t ŋɔk kuän yio̱o̱ni 5. Kɛ ŋa̱t kuän 5000. Guic bi tɔ̱ɔ̱c ɛ puakä kɛ pi̱w, pi̱w pɛy kɛ ni kɛ. Ka rap yɔr kɛ ni jɛ piny bɛ niɛn kɛ laay ko muɔŋ ko mi ci na ŋuan cäŋ bikɛ niɛn lan dɔ̱ŋ bikɛ cu niɛn kɛ muɔŋ. Bi laay bɛ wä ni kä thaa wäärɛ wä kɛ wäär ko ci lɔcdiɛn tɛɛth a nya biɛn nya maar yɛn thi̱n kä puɔk kuäth ɛ te yɛn kä lɔŋ jiök ɛ yɛn kä tuël yɛn ɛ winik ɛ banɛ kä mandɛɛŋ. Bi laay wä ni kä thaa laay ma kuänɛ. Tin bia ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n yɛn nuɔ̱ɔ̱ri tin bia calculate pa̱a̱l ruacdun duŋdun ruacɛ kä ŋa̱t bia kä kuɛn bia kä ŋa̱c ɛ ɣöö nɛ mɔ ŋun lɛr ŋuɔ̱t. So my friend jiök yɛ wakä but biey. Kä mɛ tin kumɛ thin ɔ. Ciɛ jɛn ɛ latdɛ ɛn latdɛ tin ku kɔn weak. So yɛn cua mɛn latkɛ bia wä nööŋ ni nonsense kä ji̱n mi ciɛ joc ɛn ram mi te kä mi tëë kä but biey ɛn dec ɛn mɛn latdɛ latdɛ ni culture ɛn te kɔn thin. Lamɛ rɔ lar ɛn duɔ̱ɔ̱r but biey kä mi ci wä thin ɔ. Ma te nɛn thin cär mi te nɛn thin kɛ ɣöö cäŋ yuat ɛn ta̱mɛ dee yuat thin dee ruac kɛ ji̱kɛ. Ɛ kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛn ku yɛn dɔ̱run confuse kɛ la yɛn wi̱i̱ a lan ni nonsense ni ruɛy ber kä but biey, ruɛy ber kä but biey wa ŋu go̱o̱r kä but biey. Ti kɛ ŋu kä but biey kä mi ca i̱ joc thin. So kɛn ku yɛn do̱r confuse kɛ bi kac kac kä cin puɔ̱nyni ci wä kä but biey. Kɔn cuanɛ do̱ran cuanɛ kac ka̱a̱cni. Kɔn lan thuɔ̱k te lat tini bi kɛ ŋɛɛth kɛ kɛ thuɔ̱k dun wä nuɔr jɛn mi ciɛ lat ɣän ciɛn bi liŋ. Ɛ nuɔr mi ciɛ lät ɣän mi la ruac mi ŋa̱c wi̱i̱dun yɛn diaal thil mi kuecä kä nyinkun. Ɣän thil bur biey mi lat ɣän ɛn i̱ tëëk mi lat kɔn thi̱n. Lat ni ɣöö kɔn gɛ̈r ni ro̱o̱dan banɛ kuäär kulɛ jɛ kuäär dee lo̱k. Ɛ ɣän kɔn nuɔr banɛ kuäär go̱r ba tëë ti go̱r kɔn banɛ gɛ̈r. Kɛ kuäär wec muɔ̱ɔ̱n mi ca yio̱w. Ɛ tɛm mi ku kɔn la̱a̱t kɔn ku kɔn kɛ lo̱c cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ economy kɛ economy mi kɛn yɛn kɔn lɛl yɛn naath ci yɛn kuäär dee jek. Cieŋ gaat kɔn kul tekä Gambɛl ŋäc kɔn ɛn ta̱mɛ. Kɛ tɔr ɣɔ̱n cikɛ cop kä lɛbɛl in dee raan rɔ lät kä duɔɔr dee gɔl kä bɛ duɔɔr la̱t cɛ mɛ ri̱th thöör mi kualɛ la̱t. Kɛ ɣöö bɛ tekä kä hadith a jɛn dhɔr ba cu cieŋ ni jɛ ci mɛ kuakɛ lɛ lɛk ciɛr kä yɛ. Tin la nyiŋ rɛɛk tin la guɛc kɛ bɛc kɛ. Ka̱r rapɛ mi cɛ niɛn kɛ pɛt ma bɛ yio̱w kɛ kuɛn cɛ bi ben kɛ biɛl lëëdan. Diɔ̱kdiɛn pi̱w tin bi na puakä kɛ. Kuänɛ ba cam cɛŋ. Tɔr banɛ kɛ bɛɛl liöö ci maari. Ɛn mɛ latdä. Banɛ kɛ bɛɛl liöö banɛ rɛɛk kulɛ liŋ. Rɛɛk ci kɔn bi liŋ i̱ nuäär, i̱ nuäär, i̱ nuäär. Gat wec i̱ nuäär, i̱ nuäär. Cä tɛn te rɛɛk cɛ kɛ bɛɛl liöö. Kɔn mi kɛn kɔn economy kɛn kɔn target. Ci kɔn a dee luäŋ kɛ liɛt. Ko cia cu lɛl bä mi ci wee go̱o̱r yi kuäär bä a jɛn go̱o̱r ni nɛ wa ba cam ni ji̱ bä. Cien tämɛ gat kɔn diaal ɛn tämɛ tin ca kuany ala amaraari diaal tin te kä Gambɛlɛ. A wa kɛn bi na mi̱i̱thɔ. I̱ kɛ ɣöö amaraari bi mɔ bi i̱ bi nɛɛni diaal dee bi nɛɛni diaal kua ilɛ näk. Kä bi rɔ kulɛ wä lät kä ŋu kä ku kɛn ilɛ kɔn ka̱m ŋu bia kuäär. Ma ji̱n amaraar bä kɛ ɣöö ji̱n bi tetdɛ tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö guic ɛmɛ ɛ liɛp kɛ ni ɛ thi̱n dɛn kɛ jɛ thi̱n duŋ nath wä kä ŋa̱t kä yɛ kɔn amaraar cakɔ ben guɔ̱ɔ̱mɛ. Thuɔ̱k ɛ bet jɛ di ba cam ni ɛ thi̱n. Bi puɔ̱ny gan kɛ cuuc mi wi̱i̱ wi̱i̱ jiɛɛn jɛn ku yɛn la guic ɛ ɣöö nɛnɛ yɔm mi ca raan woc bi mɛn kɛ diaal bikɛ dak. Kɛ ɣöö thil ti cɛ tɔ̱w rɔ. Kɛ ɣöö cam kɛ ni jɛ wa mi ca kuany lam amaraarɛ bi duŋda wä kä ŋa̱t kä ɣöö nɛnɛ wa cam ni jɛ kɛɛliw ɛ nɛ diaal. Ɛn kua ko̱rɛk ni tin la nyin kɔn tin ci kɔn kuäär dee jek kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi ca i̱ woc bi rɔ kulɛ wä nyɔk jiec i̱di. Kä ba cu guic ni jɛ nɛnɛ wa i̱ ŋakä ca woc jäl jɛn wi̱i̱ car i̱ cɛ nyiŋ kɛ tëë kɔn ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn the same people. Tëë la jiök wanɛ kä thuk i̱ kɛ ɣöö ca i̱ kuany la amaraar. So ɣän guiɛcä ni jɛ kɔn tëë ti kɔn banɛ correct. Ci kɛ duŋ economy kä mɔ mi go̱o̱r kɔn banɛ kuäär go̱o̱r ɛ minɛ lät thi̱n ɛ gɔaa. Minɛ go̱o̱r ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n mi ci wä dhɔr Gatluaak, ci wä dhɔr Dɛɛŋ, ci wä dhɔr Ruɛɛ. Bi kɔn ŋa̱c wä wä kɛ ji̱. Ŋäcni wi̱i̱ kä hadith kä ŋu bä kɔ cam ŋɔ kä ŋu bä tɔ̱ɔ̱c kɛ jɛ. Cä canɛ dee kɛŋ mi jiääk guic kɔn ɛ gɔw kɔn ɛ tämɛ. Wä kɔn kä kɛŋ mi jiääk mi thil ram bikɛ kɔn ŋɛth. Ko ɛ kɔn guic kɔn rɛk ala kuak rɛk guic kɔn ŋɔk wec ala ta̱a̱ wec. Ala mi la jiɛn yor ni mut ŋuäk. Bi wä bi duŋ duɔ̱ɔ̱r dhɔr Dɛɛŋ bi wä tekɛ ni̱n thi̱n ala jal. Thilɛ rɛk jal, my friend. Ciɛ ŋua̱a̱ri thilɛ rɛk jal. Wuɔ̱cnɛ jɛn ɛmɔ ni walɛ rɛk cäŋ bi kɔn liŋ ɔ rɛk thilɛ jal. Banɛ rɛk cu liŋ. Kä mɛ kuäär bä yu thia̱k kɛ kɔn. Wuɔ̱cnɛ ɣöö rɛk thilɛ jal. Lanɛ ji̱ cieŋdan diaal ɣöö rɛk thilɛ jal. Mëë kui̱n la liŋ i̱ tëë mi la lar kɛ i̱ tëëkɛ wut i̱ cɔal i̱ tëëkɛ mi la cɔal kɛ tëë dho̱l kuany lɔ an thua̱n i̱ go̱o̱rkɛ. Ɛ wecä. Mëë lo̱k ji̱ cieŋdan ɛ mëë kual ɛ guic i̱ nɛy dee täk kɛ Nathɛr i̱ la kɛn ɛ wee i̱ la cië mi nyɛl ɛ wee i̱ a ruacɛ kɛ dho̱l i̱ a guɔ̱ɔ̱mɛ. Kɔl i̱ ni jalɛ. Bar rɔ kɛ jal. Ko ci kɛn ɛ guic thilɛ wei. Ko bɛ ben ni jɔk wa kɔa. I̱ jɛn ni ko ci i̱ ŋic i̱ cɔal ɛ Ruey Gatkuɔth bɛ cu wä ni Ruey Gat maar ŋu mɛ ciɛ guic ɔ kuɔk ɛ jɛ wi̱i̱du ciɛ daa jal mɔ. Bi jiɔ ji̱n a jɛn a yɛn a thi̱n mal yɛn a. Cuŋ a dhol a guɔm mɛn i̱ cuɔp lɛɛr bä kulɛ luny kä ji̱. Kɛn yɛn nɛni. But dee wee cɛ puɔ̱nydiɛn cop. Ko ja̱l thil pek every day bɛ ja̱l. Kä yɔ ciël ɛ ka̱p cuɔ̱ŋdu dee yɛ ruac. Dɔ̱ŋ ben yɛn lɛ wä math kɛ cay. Bɛ wec bɛ kulɛ reduce kɛ bɛ kulɛ lar ɣöö ɛn a wa ruac kɛ ram mi a guɔ̱ɔ̱mɛ bä kulɛ luny kä ji̱. So tɔ̱tɔ̱ ni go̱o̱r ɣöö nɛ banɛ ka understand kɛ well today. Ni in ta̱mɛ kä America lɛt kɔn. So ɣän dee yɛ lar rot tɛ̈th lɔaac mi gɔaa yɛn nɛy tin te rɛy Ji̱käny te thia̱k tin cia ta̱a̱ mi gɔaa mi a go̱o̱r yɛn ɛ bia change la̱t. Change it take time. Kɛ ɣöö la nyiŋ kä bä bɛ gua̱a̱ŋ jiäk bɛ lat kä bɛ gua̱a̱ŋ gɔaa bɛ lat. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ bä jɛn the same thing ɛ ta̱a̱ kɛ jɛ. Yɛn nɛy te cɔal i̱ Ji̱käny te thia̱k tini. Especially yɛn nɛy te duel Kuɔth cia mi gɔaa cia ka̱m raar. Ɛn ɣöö mi wä na kä Mamori duel Kuɔth. Bi kuayni mi ɛ duŋ Sunday kiɛ duŋ youth kiɛ duŋ women group. So cia mi gɔaa ka̱m raar di appreciate kɛ jɛ. Kua naŋ dho̱ri kɔn ɛ ɣöö mi wi̱c yɛn kä Mamori cɛ mi cia wä kä lar ɛmɔ tämɛ. Ala kuay luaakɔ la kɛn yio̱o̱kiɛn ɛ dueec bikɛ thal kɛ tha̱a̱diɛn. Ɛ jɛn la gɔaa kɛ jɛn kulɛ gɔaa kɛ mi̱cinikun. Cia nɔmɔ woc kä duŋ Nuääri mëëdan ɣöö duel Kuɔth mëëdan mi woc ji̱ luaak Kuɔth ɔ tɔ bikɛ naaw thätäkä ikɛ kɛ ja̱lkiɛn. Cia gɛr. Ɛn yɛ tɛ̈th lɔaac bi Kuoth yɛ puɔth. Bɛ ŋɔaŋ ɛn ni duɔ̱ɔ̱r mi ca tok ɛmɛth ɛn bɛ cic bɛ cic bɛ cic ɛmɛn bɛ ŋɔaŋ ba la̱t ɔ. So nɔmɔ ɛ kɛl mi bia nyɔk kɛ no̱o̱ni bä yɛn Christian ni diaal ɛn la̱t ɛ ca la̱t ɛ yɛn ɛ yɛn youth ɔ kiɛ kɛnɛ kɛ kuay kɛ ɣöö nɛmɛ cä nɛn kä youth kɛnɛ kuay. Bia go̱r ɛn ɣöö bia la̱t mi ci la̱t ɛmɔ bia bi yɛn ɛ dɔp. Banɛ la̱t ɛn gɔaa ɛn cia nyɔk ɛ tuɔ̱k ɛ mɛth. Ɛ ɣöö mi tëë ram mi ci tɛɛth mi ci yiëëdɛ tɛɛth niɛn canɛ bi gui̱cni ɣöö nɛnɛ banɛ dhɔr ɛmɔ banɛ ɣä moc ka̱thaar ɛ ciɛ maar. A cäŋ tëë ti ci kɛn kɛ lar ɣöö bi kɛn kɛ ŋun ɛ lamni ja̱a̱ŋ ŋa̱c kɛn dhɔr ɛmɔ kɛ ɣöö ci raan jiɛɛn kä kɛ kɛ ji̱ riɛkä. Ala la tɔt ni yɛn a ɣɔn bia duäc ɣɔn jɛ ba lɛl. A wuɔc kɛ wi̱i̱ Nuääri. Ciɛ tëk mi gɔaa. Kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn la insurance. Mi dɔ̱ŋ dee tɔ̱tɔ̱ ku la kɔbɔr. So banɛ ŋa̱c ɛ wä ram mɔ mi ci dhɔr mɔ mi ci raan tɛth ca dhɔr ikä. Kɛ dɔ̱ŋ ram mi te gaat ram mi te ŋu. Cap in gɔaa in canɛ cap ɛ wä ba yio̱w duackɛ. Cin tämɛ kɛnɛ kä thaar ɛmɛ walɛ cɛ rɔɔdɛ gɛr. Lakin ca bi cu la̱t bä yɛ mi gɔaa mi nɛnɛ i̱ dɔ̱ŋ mi ba duŋ lɔɔl kɛ mi la la̱tkɛ. Lakin kɛ ɣöö lia̱a̱ ɛn raan li̱wɛ. It's okay. Den a go̱o̱r ɣöö dhɔr mi dee te benefit mi dee ka̱mɛ. Then run da̱ŋ tëë run dee kɔn dee ci duɔth jɔk tëë la go̱o̱r kɛ ni ɣöö nɛnɛ dhɔr mɔ ɛ kɛn bi na mi̱eth ɔ bun kɛ ɣöö math kɛ mɛ kɔaŋ. Ala wä kua celebrate. Okay, mi canɛ lia̱a̱ dhɔl ɛ cuanɛ dhɔl jɛ ɣöö banɛ lɛ lam mi jiɛk. Kuanɛ dhɔl lia̱a̱ kɛ ɣöö ba cu ŋa̱c cir kɛ mi gua̱ndɔɔŋni kɔn la kɛn lia̱a̱ dhɔl. Ala na jiök mi wa li̱w cir ma dɔɔŋ mi dan. Li̱w ɛ cu ni jiök dhɔl kä naŋ ɛ bä li̱w yɔ. Ɛ ram mi di̱i̱t cɛ lia̱a̱ dhɔl. Cɛ tëk cɛ ŋa̱c. Lakin canɛ lia̱a̱ bi lɛl a ɣöö ba dhɔr mi bi kɔn a ɣa̱a̱ŋ. So dee kɔn advice kä ɣöö nɔmɔ min cia tok yɛn kuay. Kä cia tok kɛn kɛ run da̱ŋ rɛw dee pay ben ti ɛn ɣöö nɛnɛ ba yio̱w dua̱ckɛ kɛ ɣöö ci dhɔr ɛmɔ ca bi nööŋ ni jɛ ka̱thaarɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Kä kuanɛ la̱t. Alamä banɛ naŋ nhiam. Kɛ ɣöö ci dhɔran ci culture cɛ rɔ bi lɛ gɛr. Lakin kɛn kɔn duŋ duëli tin te kä Adith. Kä Metu kä Jimɛ kɛn kɔn ni luäŋ kɛ länä. Go̱r ɣöö dee yɛ ka̱m yɛn ɛmɔ yɛn nɛy diaal ɛn la kua̱r. Rɛk tëkdɛ ɛ tëk ti̱i̱lkä. Rɛk tëkdɛ ɛ tëk ti̱i̱lkä. Ciɛ tëk mat kä ŋɔaani. Kɛ ɣöö nyinkɛ kɛ ti ca guir. Camkɛ kɛ budget. Mi te mi ci wä kɔth nɛnɛ. Bɛ bɛc. Kɛ ɣöö bi ciek cu jiök kä yio̱w mi pay kɛ jakä yio̱w gan. Kä gua̱n ŋak dee yɛ jiök pay yio̱w jak. Kä mi ci ŋa̱c ci nya yual kɛ nya dɛɛŋ mi cikɛ ben mi wädiɛn ɛ wäkɛ kä Awasa, wäkɛ göör kɛ biɛyni. Bɛ kɔn moc kɛ stress mi kui̱ yɛn ta̱a̱ rɛɛk. Bɛ kɔn moc kɛ stress bi na yɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö gua̱a̱ bi budget kulɛ car thi̱n ɔ gaat ku ca yio̱o̱kiɛn thuk. Kɛ ɣöö ca biɛli ba inyɔk jiök ni tämɛ karabɛ gakɛ ci gua̱n cieŋ cɛ karabɛ cɛ nööŋ tɛn karabɛ cɛ wä ni ki̱n ŋuan. Kä karabɛ ŋu cɛ wä ki̱n ŋuan kɛ jɛ kiɛ ki̱n da̱ŋ rɛw kiɛ ki̱n diɔ̱k. Ɛ ma ji̱ la tëë thi̱n. Ɛ biɛl pi̱i̱ni cɛ wä kɛnɛ. Rɛk ciɛ duŋ matkɛ kä finance. Ɛ wä bi yɛn mi nhɔk yɛn ɛ kɛ yɛn gaat ciek bi dɛŋ bɛ yio̱k ɛ da̱ŋ rɛw yio̱k ɛ da̱ŋ dhieec tin la kuɛn ɛ luäŋ. Iyɔ bi wä pi̱n ni gɛr yɛn ni gaar ci gɛr yɛn ni kä dagar. Ɛ jɛn go̱o̱r rɛɛk ɛmɔ. Cɛ go̱o̱r di raan jakä ɣöö dee a kuän mi cop ki̱ni da̱a̱n kuɔr köön täämɛ kuän cɛ wäni kä ki̱ni ni yɛn wä yɛn mi̱th gua̱a̱k gɔ̱r. Kɔn liɛŋ ni rɛɛk ciɛ maar. Tin lat yɛn kɛn täämɛ ɣä ruɛy ɛmɛ ciɛn ka guɛcä kɛn guäthkiɛn. Tëë ti go̱o̱r lat ni dhɔran kɛ ɣöö banɛ kulɛ succeed banɛ wä kä wäl. Ɛ te na thi̱n ɛ wäl ɛ te na thi̱n ɛ nan ciök kɔn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö tëë ti jɔk ti ci kɔn kɛ dee mɛ lɔ̱ŋ kɛ jek. Ɛ ɣän i̱ yɛn rial ni jɛ kä gɔaa a banɛ kɔn ŋa̱cni duël Kuɔth ni kɔn mi wä na kä Mamori bia la̱t kɛ lät ni ca la̱t ɛ dholi na a kual cɔl i̱ Gaa-jaak. Kɔn tɛm wä na Mamori kiɛ kɛn in tekä Gambɛl bi na wä Mamori bi kuay dueec. Cuɔpdiɛn cäŋ ala kɛn ka kap ɛmɛ ɣal nikiɛn. Wurɛ mi na kɛ cäŋ kit ca kɛ cɔl i̱ ja̱a̱l. Kɛn bi ji̱ wec kɛ la̱t ala kɛn ka dueec mäni thuɔm ɛn pua̱tkɛ. Ba yio̱w kɛ duäc ɛmɛ ja̱thɛ. Cikɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n liŋ. You see? Cikɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n liŋ. Okay, mi cɛ tɛɛr ram mi ci tɛɛth ɛn tämɛ kä Gambɛlɛ. Ca ku thuŋ ka̱n, cɛ ku thuŋ cuŋ, cɛ ku thuŋ com ni kä nyin nyaŋni ɛn tämɛ. Ba yio̱w duäc. Ba pek ɛn ba cam, ba rialikä. Ɛmɛn ɣöö yɔm mi ci na jiɛɛn ba raan jiök i̱ tit ɛn bikɛ duɔth. Bi gaat lɔ lɛl kɛ kɛ. Canɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n liŋ. Kɛ ɣöö lia̱a̱ duŋ nɛn diaal thil ram di lar nɛn lia̱a̱ mɛ cɛ cop kä ŋa kɛ ɣöö duer. Lakin luɔ̱cnɛ kä apartment ni kä Buny. Ɛn tämɛ canɛ dee ciöt mi cɔal i̱ Gambɛl lia̱a̱ni. Banɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ kä Adith ɣä. Cuɛ go̱o̱r ba i̱ wä tɔ̱a̱c gɔ̱lkä. Cu tɔ̱a̱c dhɔran. Go̱o̱r ëë bi rɔ jɔr Punduk. Bi yɔt kä nya yual yɔ bä muɔ̱ɔ̱ŋ yɛ kɛ tha̱a̱ŋ da̱a̱n rɛw. Bia wä jiɛk dhɔr ɛ bi rɔ di̱t. Ca kɔn läny ɛmɛ ni kɛn nɛy den te kɔn kɛn cɔal i̱ bɛr wanɛ mɛ te nɛy kä America ɛ ku mi dan i̱ ka̱n kɔaŋ ni pɛl ɛ nɛy ɛmɛ kɛ kɔaŋ. Mi cikɛ ben ɛ ci nɛy muɔ̱ɔ̱ŋ dhɔl i̱ bɛr ram a jäl kɛ pek ɛ ŋäc ɛ bɛ math ɔŋ walɛ. Ni ɛn pa̱ny dhɔl i̱ bɛr kɛ ɣöö te nɛy kɛɛl, I think tëëkɛ dɔ̱ŋ tëë ni di guic ɛ tɛn lo̱k kä tɛn nyiirä. Tɛn nyiirä mɛni rɔ thiec mi dan lɛ kɔn ɛ mɛth kä Houston. What happened to Anyuak community? Kɛ ɣän ciɛn kac a lat dakä kä ciɛn kac a lat. Malɛ kɛn bä bi ram ben kɛ pek ɛ ŋäcɛ mi ram mi man rakä bɛ ben kɛ wi̱lä rakä dɛ mɛn bɛ ŋa̱c. Thuɔ̱k dee yɔ la diɛl ni kumdɛ. Kɛ ɣöö bɛ enjoy ni mɔ. I̱ wä mi ci yɛn wä dhɔr Gatwec, cia ben dhɔr Wɛ̈ɛ̈, cia ben dhɔr Dɛŋ, cia ben dhɔr Biɛl. A jɛn bi kɔaŋ diaal kɔkɔ mi ci lɔcdu ri̱ŋ go̱r gup bikɛ ri̱ŋ wä duäc. Diɛw jɛ mëëdan ɛ kɔn bi ben gɛɛr ɛ kä Mankato. Cu nɛy lar nɔ nɔmɔ ciɛ thok bi kɔn yio̱w duäc ba kɔn nöŋ ri̱ŋ ba kɛl ba kɔn nöŋ kɔaŋ ba kɔn ɛ den ta̱a̱ rɛɛk. Kɛn yɛn nɛn. So kɛn la go̱o̱rɛ tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ la̱t. Ku mi dan kä Mankato wa mi na dhɔr Peter Thambor bi na te thi̱n ɛ jɛn bi kuan kɔaŋ kɔk kɛnɛ kɔaŋ. Canɛ wä dhɔr Gatluak Kiɛɛr i̱ wa jɛn bi kɔaŋ kɔk kɛnɛ ŋa̱t. Canɛ wä dhɔr ŋa. Ai, ɛn la ruacɛ kɛ thuɔ̱k. Cɛn a go̱o̱rɛ bä kac kac. Kɛ I do it bä kɛ lan wiarɛ lɛk alɔ ɣän jal. I̱ ciɛn yio̱w bi yɔr piny. I̱ kä ciɛn kɔaŋ bä kɔk. So nɔmɔ ca ben jek kiɛ thuɔ̱k. A kɛn in diaal in pen kɔn ɣöö banɛ ŋɔak lat däkɛ. Mi go̱o̱r kɔn banɛ ŋɔak lat banɛ tɔ̱tɔ̱ banɛ kɛ reduce. And then banɛ te. Kumɛ South Sudan yɛn nɛy diaal la ruac kä media ŋa̱c jɛ thim bia gɛr thi̱n cäŋ a kɛl. Kɔn nɛy ti kulɛ guic yɛn nɛy dɔ̱ɔ̱k kɔn nɛy ti ci kɔn kɔak. Kɛ kɔn bi duɔl lat tɔ kɛ ŋäc nɛy mɛ lät nɛy. Kɔn ta̱a̱ŋ cäŋ te nɛy kä Mathiaŋ caap di te kä Mathiaŋ ɛn ta̱mɛ ci nɛy kɛ guic ala nɛɛkɔ. Lakin kɛ gaan Mathiaŋ ti diɛɛl wec. Mi te mi ci nɛy tiam ɛn ta̱mɛ dee jiɛɛn nɛy ɛ kɔc. Kä ci nɛy raan dee yɔ̱t kä ɛ ɣöö yɛ duer kä ji̱ kɛ ɣöö ɛ lɛɛndɛ. Ɛ lɛɛndɛ kä nɔmɔ ci yɛn ɛ value. Wec yɛn kɛ tiath mɛ dɔŋ. Kumɛ cɛ kɔn lar yɛ kä video dee mëë jɔak kɛ dan ɣöö kumɛ ci na yieth kɛ jɛ. Mëë cakɛ ɣɔn kɛ 84 la gaat 87. Gaa-jaak ɛn täämɛ mi cɛ nɛn i̱ kumɛ tekɛ Nasir ɔ kuɛ support kiɛ kuɛ ŋun support la ŋa̱cɛ go̱o̱r ni ɣöö ba Gaa-jiök näk. Ba kɛ näk baŋ. Kɛ cakɛ ɣɔn a cakɛ cak ciöt kumɛ nɔmɔ cia lɛ thial. Kɛ thok ja̱a̱ni i̱ ci SPLA. Cä ŋi̱i̱c ɛ nɛy ben däk ci nɛy yuɔr jɛ thi̱n ɛ wak ɛ mɛmɛ ci nɛy kɛ thöp. Kä a la thar yaŋ la thar mac la pi̱eŋ ni ɣɔt diɔk. Guic yɛn ɛ mec däŋ kɔn te rɛy cieŋ kä Nasir bikɛ tekɛ yɛ kɛ 3 years. No. Bi kumɛ kä naŋ kɛ kɛ kuakɛ. Kumɛ mi cɛ jiɛn rɛydun ciɛ maar ci yɛn gaat Nasir ŋäc yɛn ɛ kiɛ yɛn gaat Nasir ɛ kɔk Ŋäc yɛn kumɛ yɛ jiɛn rɛydun ci nɛy ni kɔn rɔm mɛ cikɛ nɛy ti gɔw. Kɛn caap cikɛ nɛy ti gɔw. Kɛ cäŋ ni ko̱r i̱ pay yieth pan kä jɛ wanɛ mɛ rɛy cieŋ läŋ. Ɛ mi gɔaa kɛ ŋu kɔn lɛ enjoy thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ a läl kɛ näk kɛ näk kärɔ kärɔ. Kä mi di kumɛ wi̱c a bit nhial ba tɔ̱a̱ŋ bä rɔ settle cɛ bi continue ko̱r inan. Mu kɔn cuɔ̱ŋ kɛ kɛɛl kɔn in kɔ̱kiɛn. Gɔaa ni ɣöö diɛn rɔ ku la̱l näk kä thilɛ kumɛ kɛ ɣöö nɛy ni kɔn mi canɛ ku ba̱ny thi̱n White Army kuanɛ ka̱m wec. Bikɛ kulɛ wäni kä cikɛ ɣa̱c ɣöö kä cikɛ ŋu ɛ jɛn ɛ ruac jɛ lat ni wan ma bikɛ rɔ lɔ̱r näk nyɔk ɛ näk kɛ rɔ̱diɛn. A tëë riɛt mi cu Gatluak Kiɛɛr kulɛ lar gaar mɛ dee yɛn kulɛ a wee gaa jiök thilɛ kɛ riɛk ɣɔn ro̱l mi cie mi nyɛl cikɛ tɛɛraŋ. Dee tec ro̱l gaa jiök cɛ jiɛk. Ala ca mi ci kɛn kuak tɔ jek la kɛn a wee kä däk jɛ mi ca dee ŋa̱c kɛ cirkɛ kɛ gɛŋ. Kɛ ca iluäk ɛ ŋak thilɛ ram mi kukɛ control ruac ram ɛ wi̱dɛ. Yɛn ɛ kua lar ba ŋi̱c i̱ yɔ̱ŋ mi di̱i̱t mi ŋuɛn ɛ tikɛ deport kɛ mac yɛ cua kulɛ kök dho̱l cu wel i̱ jɛ na. Kɛ part of ɣöö nɛnɛ kɔn banɛ ta̱a̱ŋ wäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n banɛ ŋa̱c cu mi bi na näk kɛ läk käm cuɛ support. Ku support ni ɣöö ɣa̱c ɣöö mi ji̱ raan ɣa̱c ɣöö bi lar bi ji̱ ɣa̱c ɣöö bikɛ gak kɛ ni. So ɣän dee jiök ɣöö kɔn wanɛ kä ɣöö nɛnɛ banɛ dhɔran lat in ca nööŋ ɛ kɔaŋ cuɔr a lɛ kɛn ɛ wut ya Salva Kiir kɛ Bol Mel wanɛ kɛ jɛ. Ci kumɛ cɛ nyuur. Ci ɣöö nɛnɛ ruɛy ber kä bur biey. Ci ruɛy ɣöö ti wi̱nith ɛ ɣöö banɛ thuɔ̱k banɛ lat. Confusion Riek Machar mɔ i̱ jɛn i̱ cɛ na ŋi̱i̱c i̱ nhɔk ni ɣöö bi na cieŋ la White Army. Kanɛ min cɛn a support. Cɛn a support all the time, cɛn a support. Kɛ ɣöö ba thuɔ̱k ba lath guäthɛ. Na mi ci kɛn a lo̱k cikɛ kumɛ lo̱k ɛ kɛ kua engineer bikɛ wiaa dec. Duŋ a i̱ ɣöö cɛn a lo̱k. Kɛ ɣöö ɛ cɔcdu. Bi wä dee kä ci mɛ cä cuuth ɛn täämɛ bi ɣän a raan kumɛ ci a raan ci dup ɛn mɔɔr. Bä rɔ gaŋ ala ɣöö raan kumɛ. So tɔ̱rɔ ni kɛn bä ɣä nhial. Ɛ ɣöö kɔn mi canɛ jek banɛ na ruac ti ŋuan culture kɔn gɛr nɛ kɛ. Ci kɛ duŋ economy kä mɛ cä ruac thi̱n walɛ. Go̱r ɣöö bia ŋa̱c ɛ ɣöö economy wi̱c muɔ̱ɔ̱n rɛk thilɛ wat. Watdu ɛ pakɛdu. Watdu ɛ pakɛdu. Kä kɔn ji̱ America in tɛm mi guic jɛ kɔn yɛr naath. Kɛn tɛm mi ci kɔr luäŋ. Kɛ yio̱w in thop kɔn kɛ confusion. Ci kɔn ala tik i̱ canɛ jek wut mi cɔal Riek Machar cɛ kɔn cu cal kɔn diaal. Ci kɔn futureless. Mi ci kɔn car min dee puɔ̱nydu gaŋ kä ruaadu. Ci nɛy di ŋuan i̱ ruɛy la nhɔk ni in tuɛth bä kɔn nhɔk ni in tuɛth ŋa. Ɛn bä kɔn ŋa̱cni in tuɛth ɛ gua̱a̱n tëë thi̱n bä kɔn secure. I̱ yɔ cä kulɛ secure bä kulɛ wä in tuɛth. Duŋ gan nyɛ kiɛɛr. Bä kulɛ jiɛn duŋ gan nyɛ kiɛɛr bä kulɛ wä duŋ gal ji̱ jɔ̱ɔ̱r. Puɔ̱nydan ruɛy cɛk. Rɛwdɛ bɔn tämɛ lot ɣöö nɛnɛ ta̱a̱ kɛ gaat bä kɔn go̱r in tuɛth gaan kä kiɛ bä kɔn go̱r rɔɔdä. Ɛn bä kɔn ŋa̱cni ɣöö in tuɛth bä kɔn ciɛkdɛ ni nyɛ luaac jɔak ja̱a̱ wä nith. A ka̱n mɛn in jɔak ka̱n kɛ ni nööŋ. Bakɛ kulɛ jiɛɛn. Bi nɛy kulɛ go̱r kɛ in tuɛth anam mun nɛy in päl mɛn ɛ gɔaa. Ɛ jɛn bi gaat wi̱c a gɔaa. Nɔmɔ ci yɛn a liŋ, ci yɛn a guɛc ɛn tämɛ, ci yɛn a liŋ. Ko in tuɛth mi ken yɛ jakä ɣöö ba success. Amäni gaat ku lot ɣöö cikɛ bi wä succeed. Cia cu lɛl jɛ, hey, ruɛy la nhɔk ni in tuɛthɛ ŋak ŋu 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 ca kɛ kɔk kɛ yio̱w. Te diaal tɔni cä jiökni kɛ bi video ni kɛ diaal yɛn cuɔn ruac thi̱n. Kɛ ŋa̱c kɛ yɛn failure. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛmɛ banɛ kä America bä bä go̱r kuän. I̱ ca la̱r yɛ ɣöö nɛnɛ ci bärɔn te tha̱a̱n a la yɔt kɛ ji̱n cu ruac ruac ci bärɔn dee kul te ca la̱t i̱di. Ji̱n bä go̱r ŋu kä America. Bi bä go̱r bi lɛl ŋu mɛn rɔ thiec bɛ kä rɔadu duelu kum wi̱du bi bä go̱r ŋu. A gɔ̱a̱r a kuän. Ɛn ni mi bä go̱r rɔ ɛ wä bä succeed bi dhɔrä tekɛ kuän ɛ jɛn kɔn rɔ lɛt ni jɛ. Ko̱mu wi̱i̱ te kuän. And then bi kulɛ tekɛ ti mi dee lät kɛn kɔkiɛn cɛn ta̱a̱ mi canɛ ben ɛn ta̱a̱ mi kɛ ŋuni canɛ lat canɛ raan canɛ na tweet. Canɛ ŋu lɛl canɛ ti ŋuan canɛ kɛ lat cɛ tek mɛni canɛ kuɛn. Ala ji̱n bi duɔ̱ɔ̱r kɔn secure mɛ lät i̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci bi yɔ̱a̱n rɔ thi̱n nɔmɔ da̱a̱n ɛ jiɛ lɛth jɛ lan ya jiök nuɔ̱ɔ̱ri kɛ do̱r baŋ do̱r mi la nhɔk ni ɣöö nɛnɛ. Inɔmɔ ɛ ŋak ciɛ lät. I̱ kä mi ciɛn ɛ lät i̱ a jiäk. Ciɛ mi gɔaa. Go̱o̱r ɣöö ti tɔ̱tɔ̱ biɛ banɛ kɛ päl banɛ wä kä ɣöö nɛnɛ kɔn kɛ kɔn i̱ ti ji̱ cieŋ. Ti lot ɣöö lɛ la̱t cäŋ ni Ŋundɛŋ. Ɛn pal yɛn ti ɛn ni mi di̱i̱t la la̱t ɛ yɛ ɛn ni amɛn ni kua̱r kɔn. La wä through difficulties. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ succeed. Puɔ̱ny Ŋundɛŋ cɛ wä gaat nar jiäŋ mi ŋäc ram kɛl wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛlɔ̱ŋ wulɛ bɛ jɛ. Aŋa mi kɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛn kɛ bit kɛ riɛk. Kɛn in go̱o̱r ɣöö dee kɛ ko̱ la kɛn bi ji̱n nɛɛn bi yɛn ɛlɔ̱k. Ŋundɛŋ cɛ jiök la̱t nɛ mɛnɛ, la̱t nɛ mɛnɛ. Ɛn ta̱a̱ nɛ cɛ ku li̱wä a yio̱o̱k Ŋundɛŋ a kuɔth a ko̱r Ŋundɛŋ. Kä lo̱k yɛn kɛ mëëdan kɛ ɣöö cɛ jiök tetdä bikɛ tuɔɔk gua̱nikun gua̱ndɔɔŋnikun tetdä bikɛ tuɔɔk. La̱t nɛ kɛ ey. Yɔ̱ŋ. Ɛŋu ci rɔ thiec ɔ? Ɛŋu ni lo̱k ɛ Ŋundɛŋ? Kɛn tämɛ ciël ɛ bɛ nhɔk a ca ben wee ɛ ko̱r Ŋundɛŋ. Thiec rɔɔdu ɛ ɣöö te kɔn kɛ riɛk mi go̱o̱r ɣöö banɛ la raar. I̱ yɔm mi ku kɔn wä understand ɛ banɛ ku wä okay. Kä ɛŋu banɛ ku lɛl mi canɛ ku ŋa̱c te kɔn kɛ riɛk. Gaat cäŋ ɛ yɛn ko̱r mi cia ko̱r kap bia guic ɛ ɣöö gaat i̱ ci ŋak ɛ ca ko̱r bi tɛr kɛ mɛy. According ko̱r di ŋäc nɛy kɛ mɛn ko̱r gua̱n kɔ tëë la lɛŋkɛ. Ba wä yɛn ɛ nɛy tɔ̱ cuanɛ wä thi̱n. Dee kɔn ko̱r tɛɛr mi thil plan. Tunduur hey i̱ ja̱ŋ a juɔc raar wi̱i̱ ya̱r a diw. Ɛn ɣöö ja̱ŋ a juɔc raar wi̱i̱ ya̱r a diw ɛ ja̱ŋ mi la ja̱ŋ kiɛ ja̱ŋ mi la kumɛ ɛ kumɛ. Ɛn tämɛ ala mi ci wä wi̱i̱ thi̱n ɛn tämɛ kɛ ŋa̱a̱n tekɛ riɛk tɔ̱ɔ̱n tämɛ nɛy dee kɔn dɔ̱ŋ ɛ ɣöö ca raan ca cɔwdɛ näk kɛn ɛ ɣöö ca gatdɛ näk, that's it. Ɛ kualɛ la̱r yɛ jɛn du ala guut duɔ̱ɔ̱r kä la guic kɛ ni yɛ. Ɛn tämɛ kɛn kathar ben kä kɔn. Ɛn tämɛ li̱w gat mi tɔt li̱w dɔ̱a̱ŋ. Mi lar jɛ mi dan Gaa-jaak ruɔ̱n i̱ dan i̱ ci na yiëth kɛ ko̱r bar kɛɛr. Mi ci na yiëth kɛ ko̱r yɛn a liŋ ko̱r thar yiër ma car. Kɔn Gaa-jaak nɔmbɔr amɛ di̱t ɛ tɛmɛ rɛɛ kɛ dholi cieŋ waw. Kä ŋu ɛ ta̱a̱ yɛ ca kɛ joc kä ŋa̱t kä. Kɛ ɣän cä wä guiɛl gua̱a̱ yɛ ca kɛ joc thi̱n thar yiër. Mi gat cieŋ waw mi lɛ gat cieŋ waw cɛ bi kac wal cɛ bi lar rɔ kac rɔ yɛ. Ca ɣɔ̱k diaal kulɛ naŋ ɛ kumɛ. Kualɛ nyuɔ̱c ni köth la wi̱i̱ yiër cärkɛ kɛ juac la nööŋ ɛ mɔl in köth in kualɛ nyuɔ̱c ɛ pa̱ny nath. Kuoth thɛmɛ camkɛ. Kɛ thɛmɛ camkɛ. Ji̱n bi refer kɛ ti ci tuɔɔk. Mëë cɛ tuɔɔk mëëdan kä ko̱r bar gɛɛr. Thilɛ dɔŋ Gaa-jaak ɛ ruɔ̱n ɛmɔ cikɛ thuk. Thilɛ Gaa-jaak mi dee nyɔk support yɛn a yieth kɛ kumɛ. Mi Gaa-jaak mi tekɛ yiey mi la duɔɔrɛ cɔɔl. Mi bɛ kɔɔl ɣöö mëë ci tuɔɔk i̱ lɛ ŋu. Ciɛ dee lat. Ɛ ca na dee dua̱c ri̱i̱ nhial ŋuk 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 ŋuk. Ji̱n mëë yieth kɔn Gaa-jaak kɛ SPLM ɛ mac ŋun ëë ca pɛl. Mëë ka̱n dua̱c kɔn. Ca kɔn dua̱c dhuuŋni diaal. Mac ëë ka̱n dua̱c kɔn ka̱n ka̱m ni jɛ SPLA. Kɛn that time. Ni ri̱i̱ nhial mi tëë thi̱n ŋu dee pen kɛ ɣöö ca kɔn ca dua̱c kɔn. Kɔn ni sometime ca dee wä yɔ̱t kɛ mac ri̱i̱ nhial ɣöö ca yak. Ala ca dee yɔ̱a̱n nak kɛ ko̱r man ja̱ŋ di̱t. Ko kɛn kɛ human bikɛ rɔ protect kɛ mɛn dee kɛ gaŋ. Cɛn kɛ dee bɛl kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱n tekɛ na. Dee kɔn lɛ ben celebrate nɛ kɔn yieen kɛ ŋa̱t in. Kä tin tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ ni mɛ tin lɛl duec kɛ mɛ tin ni̱n di mɛ tin duac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn tämɛ i̱ kɛ ɣöö lɛ kɛ ɣöö ba in tuɛth duŋ mɛr kɛmɛ ba lɛl. Mëë cikɛ rɔ jiɛc ɛn ni dan duŋ ca wä cop ni kɛ dɔw ni dee dan näk thia̱kä. Ko näk ni wi̱ny muɔ̱ɔ̱n. Kɛn Iran in dee ni ŋuan näk kä dee cop ɛmɛn Israel mi cɛ wä mar piny. Kä ma kä wä ka̱n in tuɔth dhiɛn ka̱n ɛ jac in tuɔth kumɛ mi ka̱n ɛ jac ma bɛ mɛ lät ɛ bɛ la̱t banɛ kɔn liŋ ni jɛ nɛ ɛŋu lät rɔɔdɛ mɛ. Kɔn kuan ten ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kuan kɛ guic cuanɛ cua banɛ ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu i̱ banɛ ja̱ la nuɔ̱ɔ̱ri. No, wrong. Riɛk Macar dee i̱ bi ruɛy ŋu ŋu mi cikɛ kumɛ te Salva Kiir kɛn lo̱k ɛ kɛ lar ɛ bakɛ nyieny kɛ kumɛ Salva Kiir. Ɛ kɛ woc cap tetkädiɛn. Ɛn tɛmɛ ca lar rɛy Gaa-jaak ci ŋu teti. Ci ŋakɛ nɛk ka ci ni dä nyuur wee nyuur yɛ. Ci ŋu bɛ guur kɛ kumɛ dɔ̱diɛn mi wa nööŋni kɛ jɛn nam leadership in ta̱a̱n dɛr kɔŋ ci wä raan lɛ jɛn wä kä Mathiaŋ. Di juŋni yɛ ɣän ci lɔcdä tɛth. Ci yɛn ji̱ ka̱a̱n käda. Di lar i̱ yɛ ɛ wänɛ kä wut in cɔal i̱ Dak Tut Dei ti kɛ cuɔ̱ŋ ji̱n Dak Tut Dei ci nɛy dee puɔth kɛ ɣöö ber guɔ̱ɔ̱mɛ nɛ nhɔkɛ. Lakin läni mi la system duŋ caap wä caap kä ŋa̱t kä system. Tun li̱t kɔaŋ diɛw ca län mi gɔaa la̱t ɛn ta̱mɛ. You are free. Jɛn kɛ ɣöödu kɛ ŋa̱t mi ci kaar thil ram jiök i̱di. Kä Mathiaŋ. Cua ina lɔ wä nyɔk moc ɣöö mi ci wä wanɛ mɛ ba wä lɛl cuanɛ caap kɔn nɛ mɛ la wee wä duth wi̱i̱ caap. La wee duth wi̱i̱ caap i̱ yɔ bi kulɛ wä cuuc ni caap. La̱t in ci tuɔɔk kä rɛy Gaa-jaak. Ɛ jɛn banɛ la̱t tɔ kɔn ji̱ kɛny diaal kuanɛ a dap. Mi ca nhial ba tɔ̱a̱ŋ juɔc raar. Caap den te wi̱c bikɛ duɔth wi̱c kɛ ɣöö ca power in tiam ɛ gat in te kä Madɛŋ ɛ lɛ nɛ SPLM IO. Ɛ jɛn the same thing mi wanɛ wi̱c juɔc raar ɛ wur mi cɔal i̱ Dak Tut Dei kɛnɛ buɔ̱mdɛ mɛn cɛ wä jäkɔ bikɛ nɛy juɔc raar. Bakɛ duɔth. Kä kɔn mi wä nɛy wä kä Wudiɛɛr ɛ wä nɛy gat mi la cɔal i̱ Dak Tut Dei wä nɛy juɔc raar ji̱n Dak bi jiɛn kɛ köl kumä ci jiɛn i̱ ca i̱ juɔc raar kä Mathiaŋ ɛ jɛ bi wä gua̱a̱ŋ wi̱i̱ nyuuth thi̱n. Cua i̱ caap cua kɛ tac. Ɛ jɛn la kumɛ rɛɛk nɔmɔ. So ci ɣän dämaar ji̱ mi tuut lar jɛ Riɛk Macar is already finished. Ciɛn bi ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. It's already finished. Cɛ luny rɛy ji̱ kɛny mi dan ca jiök mac wut i̱ bɛ mac wut nɛn kɛ TB. Take it from me, my friend. Riɛk Macar ci nɛ go̱r bɛ ŋa̱r kɛ gaat ji̱ kɛny. Kɔn ni di ci tuɔɔk kiɛ kɛ rɛy Gaa-jaak bɛ lar i̱ jɛn in wut kɛl kärɔa. Kɔn ɛ wut mi cɔal i̱ Lɛɛr Jɔak ɛ kɛn kɔn ti wä rɛy Gaa-jaak. Cu bo̱o̱r ruac wä ben inɛ. Ɛ tɛ̈ɛ̈n kɛ kɔn ji̱ kɛny da̱a̱ di̱t ti ci riɛk lo̱k ɛn tɛ̈ɛ̈n. Ci nɛy ŋuan. Kä mɛn thon ɣöö ba Riɛk Macar joc. Ɛ ɣöö la nööŋɛ ni nɛy ti ɛmɛ ci kɔaŋ cuɔr a lɛɛr a lar ɔ ɣän ɛ ɣän gat wec. Ca ciɛ maari ca dee bi yak ɛ ciɛ maari. Riɛk Macar cɛ bi luny kä Nasir, take it from me. Cɛ bi luny kä Nasir. I̱ tëëkɛ ŋu bɛ ruac inɛnɛ yɛn ciɛ mi nyääl bɛ wäŋ kurɛ niɛw niɛw liŋ ni tëëkɛ kuoth, tëëkɛ kuoth mi tëëkɛ kä jɛn ɛ ki̱i̱k la gi̱i̱k ni jɛn bɛ kulɛ giɛk kɛ thokdiɛn cɔl kɛn ɛ ki̱i̱k. Thokdan cual kɛ ram mi la gi̱i̱k. Bɛ wäŋ kurɛ niɛw niɛw liŋ Riɛk Macar tëëkɛ kuoth la wäŋ a rɛ niɛw niɛw ŋukɛ. Kä jɛn ɛ gi̱i̱k kɛ gi̱i̱k mi ŋäc thoŋ nuɔ̱ɔ̱ri ŋäc ta̱a̱ nuɔ̱ɔ̱ri puc. Ala gi̱i̱k mi cɛ wä gi̱i̱kɛ. La yiëë da̱a̱ rotdä mi cɛ wee puc ɛ jɛ lɔ̱ŋ. Lakin riɛk ŋäcɛ giɛk pɛlɛ. Bi waŋ yurɛ niɛw niɛw cɛ bi go̱r bɛ ruac bɛ puc. Mi jɛn la yɛn a la ri dɔ̱ŋ te mi la te niɛw niɛw dɔ̱ŋ ŋa̱t di. Ko riɛk ɛ cɔny mar ci ni nyuur kɛ tɛy buɔl kä cakɛ mi̱th kɛɛl. Ciɛn lo̱ŋ ram mi kuɛcɛ kɛ la duun mɔ i̱ Riɛk Macar bɛ cɛ ji̱n na i̱ ji̱ mi tuut. Ŋi̱i̱c yɛn Riɛk Macar ya mi nyuur kɛɛl. Ko duŋ mi riɛk mi cia nyuur kɛɛl ci nyɔk ɛ support. Ci nyɔk ɛ support. Kä mi ci nyuur kɛ jɛ kɛɛl ma la yaak kɛ jɛ. So ɣɛn dee lar ɛ ɣöö congratulation ci ruacɛ ca lar ɛ dämandan ɛ Gatluak. Ɛ ɣöö Riɛk Macar bɛ TB. Ɛ jɛn bɛ gat ma i̱ wut bi Riɛk Macar nyɔk ɛ nɛn kɛ TB. Rɛy ji̱ kɛny. Mɛn i̱ kuoth ni jakä ɣöö ci ni liɛp thi̱n la dɔŋkɛ. Cɛ luny thi̱n cɔ nyimandan. Cɔ nyɛ luaak, cɔ nya kuäkä. Ko cɔ nyal ji̱ kɛny. So cɛ luny thi̱n nyɔk. Cɛ luny thi̱n nyɔk. Riɛk thil ram nyɔk ɛ confuse. Ko thok wun mi ci gɔ̱a̱r mi te PhD. Mi dee la̱t ni nyiŋ dhɔɔli. Cäŋ ni kɔaŋ col duŋ canɛ support ni kɔaŋ col mëëdan dee succeed. Kɛ kɔaŋ col ben in ŋa̱t Anyanya Two. Kä cɛ kumɛ Riɛk Macar. Dee wut mi PhD dee la̱t ni cak ciaak kɛ lo̱k wä na dee kɛ i̱ wa i̱ ɣaami i̱ wa i̱ ŋu. Ca na lɛ wä thuk ayiö ɛŋu tɔ̱kɛ na yɛn gaa jiök yɛn ji̱ kɛny bia kɛ cam. Gaar cieŋ gua̱a̱r ci wä nɛnɛ te mi ci lɛ ben la wä näk ni kɔn gaar ram mɔ ci kɔn dee ŋa̱c yɛ dɔ̱a̱r kɔn ji̱ kɛny ni pɛl pɛl ŋäc kɔn te ŋäc nɛy kɛ ni wal gaar. But ci ni ji̱ kɛny ti pɛl pɛl cakɛ ji̱ kɛny ci ni kɛ jak kä wä bikɛ rɔ gɛr. So ma thiec dee kä yɛn diaal tɛn cä lat kɛn diaal bi rɔ moc mɛ wi̱i̱ nhɔk thi̱n ɔ bi rɔ moc mɛ lo̱k mɔ. Bɛ mi bi kuäth ɔmɔ bä ciɛn gakɛ jɛ kuäthä kɛ ɣöö cä rial kɛ ɣöö ni bä mɛ la na lat mi ci ɣän ɛ te ta̱a̱ny bɛ lat yɛ yɛn dholi Nuɔɔri diaal. Mɛn nhiam kiɛ mɛn dhɛ jɔak. Ci ŋua̱a̱r kuanɛ rɔ support. Lueŋnɛ gaat kɔn. Kɔn mi nhiam jɛ nɛ mi ko̱o̱p banɛ succeed. A cäŋ ni ɛn Facebook mɛ. A jɛn ku yɛn la guic dee dämaar ni Dɛn Tɔ̱a̱ŋ mi la kuukɔ yɛ kɛ tëë duudɛ tëë cɛwdɛ mi go̱o̱r ɣä lätdɛ go̱o̱r jɛ bɛl ɛ la ŋa̱t mi ba bee thi̱n i̱ ciaŋ. Moc a tham, moc a tham. Ɛn tham dämɛndan ɛ business dɛ. Okay, kuay lɛ thop la ma thic official yɛ. Kɔn tëëkɛ mi cuali subscribe kä YouTube. Ci maar gaat kɔn ket kɛ tuaari ci Kuoth kɔn luäk kɛ ɣöö te mi ca ka̱m raar wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi cikɛ la yio̱w. Kua gaat kɔn kua kä subscribe. Gaat in te kä tuaari. Guecɛ Nigeria an tämɛ thuk kɛn yio̱w Facebook, thuk kɛn yio̱w TikTok, thuk kɛn ŋa̱t ikä. Kɛ ɣöö min wä kä Nigeria ɛ jɛn la kɔn guic ni jɛ ci rɔ ku pal piny guic Nigeria ni. Ɛ ca niɛn päl te TikTok wa guic ni Nigeria ni. Lo̱k nɛɛkun. Mi ci wee ɛn mi cɛ wee kuakä bieu kɔn dhɔl kɔn diaal kɔn. Ɛ kɛn nɛy ti kuɔr cäŋ kuɔr ca cop 50, 20, 30. Kä nuɔ̱ɔ̱rɛ million of million. My math i̱ jɔk gaar. Nhɔkni nyin kɔn ɛ kɛn bi kɔn kula kuäärä ŋuɔ̱t ni ɣöö nhɔkni nyin kɔn. Gaat kɔn ci rial kä bikɛ tuɔr bikɛ ŋu lɛl kuanɛ kɛ biö kiɛ kuanɛ kɛ subscribe thilɛ mi kɛnɛ kä ji̱. Mi kui̱ yɛn ni jɛ kä kanɛ jɛ ni walɛ. Gaat kɔn in tuar thilɛ gua̱a̱ bikɛ wä thi̱n kɛ ɣöö ci kɔn yio̱w thäp. Kɛ ɣöö mi ca wee i̱ VIP in tɛmɛ tëëkɛ 300. Liŋ ni ɣöö kä ŋu kual moth 300 ɛ jɛ. Ka dhol mi cɛ rɔ jiɛk cam ni nyiŋ nath ga̱a̱n ɛ ya̱a̱ kɛ. Dhol ca la lueek ɛ dhɔr yɛn. Kä bɛ studio bɛ kulɔ ka̱m raar kɛ ŋu ciɛ maar. Kɛ ɣöö ci yɛn ɛ nɛy ti lo̱k ro̱o̱dun ɛ dee yɛ ka̱m ma thiec ɛmɔ ɣöö ji̱ tuaari kɔn diaal, I don't care ɛŋa ɛŋa. Kɛ ɣöö cualɛ ɛ nuäär. Kɛ ɣöö nuääran cɛ bia nuääran ci kɔr ɛ luäk ɛ lɛt. Kuakɛ subscribe kä nɛy diaal kɔn kä nɛy den te kä dhɔl kɔn kɔn dɔ̱ŋ bi YouTube bi raan rɔ wi̱i̱ a jek 300 bi rɔ wi̱i̱ a jek 2000. Mi ciɛ nɛn bi ɛ subscribe. Mi ciɛ nɛn bi ɛ cu lɛl la Dɛn Tɔaŋ dan ni moc akɛ tham. Ciɛ mar kɛ yio̱w wec muɔ̱ɔ̱n kɛ yio̱w baaŋ. Mi kui̱ci ni jɛ ni walɛ kɛn ni jɛ ɣöö nɛnɛ mi tëë gat nuɔ̱ɔ̱ri mi ci nɛn tëë cio̱w ni ti gɔw ti lätɛ. Biɛ moc kɛ tham. Biɛ moc kɛ, biɛ follow. Biɛ follow up. And then biɛ nyɔk kɛ subscribe kä YouTube. Kɛ yio̱w baaŋ ciɛ maar. Ci gaat kɔn cikɛ cuuc. Kɛ ɣöö biewnikiɛn tämɛ thilɛ jɛ. Ci nɛy diaal kä South. Ca ŋa̱c ciɛ business, ɛ jɛ la la̱t kɛ jɛ mɔ. Whether cäŋ ji̱n business, wi̱i̱ ku subscribe ni jɛ ɛn ɛ bäth, bi riaat kä duuni mɛn thi̱n. Bɛ ku lar ɣöö, okay, kä ram ɛ tuŋ ram mi gɔaa. Ala, la guic kɛ nɛy ti ŋuan. Ɣän kua wuɔɔr kä ɣöö yɛn cia nyiŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ci yɛn kɛ liŋ. Mi kɛn yɛn liŋ ni kɛ. Kä yɛn ŋi̱eecä rɔ, ci yɛn dhɔl tuaar rɔ kɔn, kiɛ yɛn ɛ la lɛt kɛ cɔwni, kiɛ nɛy ni comedy, la̱tɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ni. Ci dhɔl kɔn comedy ni kɔn lɛt kɛn ti gɔw. Kukɛ kɔr remind. Gaat in kɔn lɛt culture kä Gambɛlɛ. Kukɛ kɔr remind. Di appreciate yɛn i̱ da marar tin kä Gambɛlɛ, kä di remind bä ɣöö nɛnɛ kɔn ɛ ɣöö banɛ te ti la nyiŋ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ɛ kɛ la̱t. Banɛ cu wä rɛy nath ɛ ci kɔn gɔw. Mɛn lat, I'm sorry. Ciɛn lon ɣöö nɛnɛ kua abuse ni yɛ. Ɛ ɣöö thaŋ gua̱th ci math i̱ dee cɛ na dee ri̱c kɛl kɛɛli. Kɔn wanɛ kä ɣöö ɛ kɔn ci te ciöt kä Addis Ababa, ɛ ba lar kiɛ kä Matu kiɛ kä Jemɛ. Ɛ ba lar i̱ ji̱ Gambɛlɛ. I̱ mi ci kä ka̱m duel lu. Ala kɔn kä clean duel, kä yor yio̱o̱nidan piny, thilɛ kɔn problem thi̱n. Lakin ti kɔn kɛ balance of the building. A ɣöö ci nɛy di 30. Ci kɛn diaal bäk ni ciaŋ. Lakin puɔ̱ny balance building kɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ gua̱a̱c ca rial kä number wec mi kapɛ mi ca dee go̱r ɛ gua̱n duëël. Rɛwdɛ niɛn ta̱a̱ ku kɛn ɛ guäär kɛ jɛ, ku kɛn ɛ guäär kɛ jɛ. So cä gɔaa. So rɛwdɛ nɛy ti 20 ti ci tɔ̱ɔ̱c duëël kiɛ nɛy ti bɛl number ca go̱r dee tɔ̱ɔ̱c kä one bedroom. Mi cikɛ te duëël ŋot ɛ moc ɛ nak ɛ jɔy. I think nɛy na dakator bi kɛn ɛ ŋa̱c. So lot ɣöö nɛnɛ bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö tëëkɛ number mi ci dee tɔ̱ɔ̱c duëël. Kɛ oxygen diɛn ben dee raar, and then bɛ rɔ wä nyɔk ɛ mat. Bɛ ram mi dɔ̱ŋ ciɛ dee juey dee ci healthy lɔ̱ŋ bä, and then bɛ tiam. So tɔ̱tɔ̱ kɛn la buny a lo̱k mɛn guic yɛn ɛn ta̱mɛ ni ɛn pa̱ny duël ti kɛ mɛn yɛr ti ci nhɔk ni kɔn. Ko kukɛ ba liɛw ni duël yɛn. Then ɣöö bikɛ yio̱w jek. Kɛ ɣöö guic kɛn ɛmɛ wä nɛy duel a wä thöp kɛ ji̱ Gambɛl. Bi duel a bɛ mal dak. Kɛ ɣöö ji̱ Gambɛl a kɛn ɛ te nɔmbɔr mi bi wecdiɛn bɛ ben di̱t cäŋ. So bɛ ben tekɛ dɛɛmic ti ci dee ŋa̱c. Ti kurɛ tuɔk ŋu, kurɛ tuɔk kɛ ɣöö ca duel dɔny. Kɛ ɣöö ciɛ päm ɛ mi ca kulɛ nyɔŋni yɛ dɔ̱ɔ̱mni bɛ kulɛ te nɛnɛ. Bɛ kulɛ rɔm nhial ɛnɛ. Dhɔw mi ci nɔmbɔr mi di̱i̱t mi lar thi̱n ciaŋ bɛ te thi̱n ɛnɛ. Lot ɣöö bɛ tekɛ dɛɛmic ɛn duel ɛmɔ. This is jɛn ca lar ɣöö ji̱ Gambɛl jiäk ɛ kä Adith. So ɣän di jiökni ci lɔcdä tɛth. Ci mɛn ca lar mi ci duɔ̱ɔ̱r guic jiäkɛ. Kɛ kɛn ca lat kɛ tɔ̱tɔ̱ mi ci wä guic ɛ gɔaa thi̱n ɔ bi ka̱n lat duŋdu ko̱ message. Cɛ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ läny ram ɛmɔ. Deri lat bä kä ni ɛn puɔ̱nyni dɔ̱ŋ ciɛ dee luäŋ kɛ läni. Cäŋ ɣän bä dɔ̱ŋ ciɛ nɛ dee luäŋ kɛ läni. Ko̱ mi cä thil yio̱w kä Adith dɔ̱ŋ dee wä go̱r bä wä tɔ̱ cäŋ. Ɛ jɛn ɔ kä wanɛ mɔ. Ɛ ram kɛl kä ruac cä lat ɛ mi cä nɔmɔ lat. So ɣän ciɛ lo̱ŋ ni kɔn kä ciɛ lo̱ŋ ni ɣöö banɛ ŋa̱t ɛ lɛl ɛ ɣöö wanɛ kä ta̱a̱ rɛɛk. Bi ŋa̱c mi wi̱i̱ kä Gambɛl kä Adith bi ŋa̱c ca lar ɛ Nuääri ɛ guäk lar a yorɛ kɛ luaŋdɛ. Ji̱n mi ci lar nɛnɛ ca yɔt kä dämuɔɔr wanɛ kä thuk bi ŋa̱c ɛ sharing. Ɛ sharing. Ciɛ ɣöö nɛnɛ bɛ kuän yɔr piny wi̱i̱ jiɛ ma kä ma dak ɛ tetdä ma. Ciɛ rɔ bi luaŋ ɛn täämɛ ma. Kɛ go̱o̱r banɛ thɔ̱k lat ciɛ rɔ bi luaŋ ciɛn kua wäkä mi tëëk dee gar ɛn dak ɛ tetdä bɛ yi kulɛ jiök ɛ ɣöö bɛ kac kapɛ jɛn. Bɛ yi jiök ɛ kä bia banɛ wä ma bɛl ɛ wä rial kä yɔ. So jɛn nɔmɔ bi kɔn kulɛ luäk ɔ. Ci kɔr bia yor dhɔr ram kɛl kä ci kɔn bia mi̱th kɛ te ram kɛl. So ram ɛmɔ ca ci moc ɣac thiɛk thiɛk kiɛ canɛ moc ɣac thiɛk thiɛk tɔ̱rɔ̱n go̱o̱r ɣöö dee kɛ ruac dee ni ruac thi̱n. Kɛnɛ ɣöö nhakni nyin kɔn. Ci kɛ duŋ dhɔl te la te kä comedy kä dhɔl in lɛt kä comedy ni kiɛ dhɔl in tuar kuanɛ ka subscribe. Kä YouTube ni kiɛn kɛ cikɛ rɔ lep YouTube di. So bi yɛn kɛ subscribe ku bi gaat kɔn bikɛ rɔ jek yio̱w ri tɔt. And then bikɛ rɔ bikɛ kulɛ wä nhial. Ma lec dhɔl bä cien lan i̱ yɛ jɔ̱ɔ̱r ɛ ɣöö thilɛ yɛ yio̱w. But ɛ ɣöö thilɛ mi di la̱t kä rɔaadu. Ɛ thil ram mi kui̱ support. Ŋa̱r nɔŋ kɔn yɛn gaat tɔ official mi jɛ te ŋa̱r mi cia nɛn i̱ ca la̱t kä Gambɛlɛ. Please la ba wiaa. Ala wädun ɛ bɛɛl liök kä kɛ kɛn dhɔl la tuar. Cu ciɛ wä bi wä jäny kɛ ji̱n ti kɛ lät ti ŋuan ilät ti. Wer kɛ 1 minute. 1 minute mɔ bi nɛy ti ba dhɔr kɛ ca wee i̱ bä Almito ca wee bä Galuaruɔn bi nɛy ti ŋuan bikɛ ben thi̱n. So lot ɣän ɛnɛ bi gaat kɔn bikɛ ku lät tɔt dee kɛn kɛ jek. Kɛ dɔ̱ŋ ba cu lar wä na rɛc bɛ tekɛ yio̱w. So ti ci tɔt mi ci kɔn kɛ guur. Ci kɔn bi nhɔk ni banɛ ŋɔak la free rɛɛk. Kɛ cäŋ ɛn täämɛ mi ca thok kal ca moc na ti wa ba yio̱w yuɔr piny löp jɛ. Wa kɛn tuaar ŋuɔ̱n ŋuɔ̱n kɔn kɛn kua yio̱w yuɔr piny kɛ tɔ̱. Ji̱n ci wä kɛ ɣöö bi tuaar wä liŋ. Wi̱i̱ kɛ ɣöö dämuɔɔr ɛmɔ ɛ jɛn i̱ ca rɛy tekädɛ bɛ la̱t bɛ kulɛ succeed kɛ ji̱. So nɔmɔ jɛn ci dämuɔɔr ɛ go̱o̱r bɛ la̱t but bɛ kulɛ succeed kɛ ci support. So jɛn di advice kɛ jɛ ɛn ɣöö kɔn nhakni nyin kɔn. Ɛ jɛn banɛ kulɛ succeed ɔ. Ɛn thil ram gakɛ kɛ jɛ. Ciɛ kueth ci ŋu lat ciɛn ɛ gak kɛ ji̱ kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɛ ɣän raan. Ti diaal ciɛn kɛ dee ŋa̱c cäŋ ɛn te lat tin ti ŋuan ni tin ciɛn lät thi̱n. Duun ɣöö guiɛ jɛ dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ rɛl lɔw ka̱n. Jɛn so nɛy ti ŋuan la ruac kɛ kɛ. Especially ci dämaari dɛn tuaŋ la ruac ɛ kɛ thilɛ mi dee lat kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ mɛn cɛ car kɛ jɛ ŋuɔ̱ɔ̱mɔ bɛ lat. Ɛ jɛn mɔ mɛn cɛ car mi ci kɛ ɣöö jɛn bi ta̱a̱ny dee bɛ enjoy cɛ ta̱mɛ cɛ lɛ lot cɛ ruac ɛn ta̱mɛ ti gɔw. Kä ti ŋuan bä ti la ka̱n dee kɛ dɛn tuaŋ. Ti dee wä luäk a dee wä succeed kɛ jɛ. I don't care kuoth ni. Cɛ bi thil riet kɛɛl ilɛ kä riet kä tɛm bi lat ilɛ bi buut thi̱n bɛ thim a nhɔakä. The same thing ni mɛn ci bi rɔn mëëdan ŋäc yɛn. But ɣän la guɛc ni ji̱ bä wä ka̱n ni kuɔt in cɛ wä nhɔk bä ka̱n bä bi mat kɛ duundä kɛ wä ŋa̱c jɛ thil mi thil ŋɔak diaal dee lat thil mi jek kä raan. Mi la gaŋ ni wä cu raan kuäth negatively a la personal. Cu raan kuäth kɛ jɛ a la kuäth na agenda ran. Bi raan jiök ŋak mɛ cɛ nɛmɛ luäŋ kɛnɛ mɛnɛ kɛnɛ mɛnɛ kɛnɛ mɛnɛ. So lastly, bi mal tekɛ yɛn commissioner kɔ da̱ŋ ŋuan yɛn gaat ji̱ kɛny. Ram mi nhiam kamɛ create ɛ wut mi cuali Lɛr Juak ko cɛ cuɔ̱ŋ bum. Cɛ go̱r ɣöö rɛy ma i̱ wut bɛ ya secure ni cɛ ŋi̱i̱c cɛ tuɔɔk. Ɛ jɛn exactly leader la go̱o̱rkɛ. Pal leader la cua lar ɣöö i̱ mi ci Dɛŋ kɛn wi̱c yual ca kuany ɣöö köö ci nɛ mi̱th kɛɛl i̱ a wuɔc kɛ ŋak. Wrong. CDR kɛp lɛr jɔak kɛ ɣöö lat i̱ cɛ lat ji̱ köör. Ɛ lat ɛ bumbum. Wun mi cɔal i̱ Tut Kɔaŋ Diɛw cɛ i̱ jiök ɣän bä wä kä Mathiaŋ ɛ thil mac i̱ ba yɔt. Cɛ a fɛn. Cɛ mission duŋ SPLM cɛ naŋ kä Mathiaŋ. Ɛ thilɛ yiey ti ci jiɛɛn kä gaat la gaat Loŋ Cuk. Ram lo̱k kä gaat Loŋ Cuk bɛ cu lar ɣöö ba Tut Li̱t Kɔŋ woc i̱ kɛ in tuɛthɛ. Lɛp waŋdu. Thil ram mi thil duer. Thil ram mi thil mi la yɛrɛ. Thil ram mi thil mi dee te ca duɔr bɛl kä jɛ. Käp Tut Li̱t Kɔŋ. Käp Gat mi cɔal i̱ Gatwec Jɔak. Mëë cɛ cop. Cɛ ruac kɛ cieŋ gua̱n ni ji̱ kɛny tin cɔal i̱ ji̱ Gaa-jiök. Cɛ kɛ jiök i̱ yɛn Gaa Nathɛr. Cɛ kɛ jiök i̱ bia ben wi̱c. Ci na ben wi̱c. Ɛŋu go̱o̱ri kä jɛ dɔ̱diɛn ɔ? Go̱o̱ri ɣöö i̱ mi kän Gatwec Jɔak kuany thilɛ ti la thuɔ̱k ɛ cäŋ kɛl. Ku bi raan cu kac ni ɣöö nɛnɛ i̱ ɣän i̱ duŋ wa̱a̱ ji̱ Burbiey dee päl dee na ben ni walɛ. Ɛ kac. The same thing kä nhial ba tɔ̱a̱ŋ. So lot ɣän tɛ lɔcdä kɛ kɛn commissioner da̱ŋ ŋuan, please. Ɣɔnɛ. A ɣöö bi correct ni kɛ tin dui̱r kɛn kɛ tin go̱o̱ri kɛ mission duŋ SPLA ci math personal. Ko̱mɛn ca jek in tämɛ kɛn gaat Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ jɛn ɣöö ni ɛn gua̱a̱c in nhial ba tɔ̱a̱ŋ kuäär la ja kuoth kɛ kuäär min dee la̱r yɛ. Kuäär thilɛ kuäär mi dee wi̱i̱ kɔam. Kä kuäär bä mi ci nɛy nɛɛku mi cik lɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ bä la na dual kɛ ji̱ bi na lɛ wä muɔ̱ɔ̱ŋ mi wi̱i̱ liŋ bä wä dee bi ruɛy kɛ ɣöö jɛn duŋ Nuɔ̱ɔ̱r la kɛn ɛlɔ̱ŋ ni jɛ dɔ̱ŋ dee ilɛ kueth. Ɛ jɛn ta̱a̱ tekɛ na bɛ lɛ muɔ̱ɔ̱ŋ ko bi yiey kä lɛ wä piny. Gaa wut ya kɔaŋ cuɔrɛ a teenɛ teenɛ teenɛ. Bi ŋa̱c ɛ jɛn tekɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ piɛth kɔn ni nhiam gua̱n ni kɔn. Kɛ mi ci thar la kap ni cäŋ jɛn ciekdu lel gaat waŋdu la waŋdiɛn bi waŋdiɛn a liɛc ni bikɛ jiök. Gaa man duun mi ti a lɛt ni. Tɔ̱tɔ̱ kɛ muɔ̱ny muɔ̱ny ciɛ kɛn dee na wuɔc kɛ kɛ tɔ̱nɔ. Kɛ ni ji̱n yɛn ciekdu. Cɔwdu bä yɛn ciek kɛn cɔwdɛ mi ci cɔwdɛ thar la kap ni bɛ lɛ wä. Gua̱ndun ɛmɔ ɛn wëë thuk ni yio̱w ɛn tämɛ. Jɛn yuk thuŋ ka̱a̱c raar bɛ wä ma̱a̱n ni kɛ kɔaŋ jɛn ku thuŋ ka̱a̱c raar bɛ wä cam ni kɛ kuän. Kua diɛɛr ɛn kɛ yɛ yɛn gaat. Ɛ normal ɛnɔmɔ. Ca ka lat kɛ. So käkɛ tin banɛ rɔ naŋ nhiam kɛ kɛ ɛ ɣöö ŋak banɛ ŋa̱c kuɔ vision nan duŋ SPLM kuɔ jɛ kɛɛr a ɣɔt. Thilɛ vision mi la duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri this time. Vision duŋ ɛ IO mi la raan ɛ bɛ kɛɛr a ɣɔt ciɛn ɛ dee bɛl bi duŋdan ɛ lɛt kɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ kɔn win kiɛ bi kɔn ɛ win. That's it. Thilɛ mi cɔal ɛ ɣöö duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Cɛ bi lɛt. Bi lɛn ɛ ɣöö mi ti kä IO. Vision IO ɛŋu dee nhɔk kɛ caap ti la caap Junubä kiɛ caap ji̱ Kenya. Ɛ ɣöö bikɛ wä IO di bäkɛ nööŋ IO di ciɛ ɣöö bikɛ wä kolɛk. Ci mi ca kɛ kolɛk ɛ waran jiöŋ dhɔrɛ i̱ bɛ ja̱a̱ŋ jiɛn jiɛn kä yiey makɛ yiey ti dual dual. Bi raan ɛ guic bä rɔɔdɛ bar mɛ cikɛ loc kä Nathɛr cakɛ lɛl di. So ɣän dee lar ɣöö ji̱n gat ba tɔ̱a̱ŋ yɛn ɛ gat jɔak kɛ gat kɔŋ kɛ gat jɔak ni lɛɛr. Bia lɛt kɛ kuäärun bɛ nɛy liŋ kɔn nɛy tin tekɛ vision. A ciɛ ɣöö nɛnɛ in tuɔth dha̱a̱ŋ ruɛy. Nɛy ni vision SPLM bɛ kɛɛr a ɣɔt bɛ nɛy liŋ. Lat ni latdun ci lat cia tuɔk ɔ. Nööŋɛ ji̱ käny kɔn nööŋɛ kɛ piny SPLM. Cikɛ bin cuɔ̱ŋ ala ɣöö kɛ ja̱a̱ŋ, cikɛ bin cuɔ̱ŋ ala ɣöö kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri, kä cikɛ bin cuɔ̱ŋ ala ɣöö kɛ ŋu, bikɛ bin cuɔ̱ŋ ala kɛ caap duŋ SPLM lina. Okay, mi canɛ fail. Bika caap Junub ti under leadership duŋ IO. Finish. Ni walɛ ciɛn go̱o̱r bi raan raan nyɔk muc kɛ rɛy kumɛ ni mɛ kumɛ ŋak. Mi go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri kiɛ bi kɔn Junubin ti lät kiɛ Nuɔ̱ɔ̱ri ti lät under South Sudan. Cu raan moc kɛ credit. Thil ram mi Junub mi thil ram mi ɣöö ni. Ɛ duŋ ram mi tekɛ leadership mi canɛ bo̱o̱t kɛ jɛ kɔn Junubin. Cia lar nɛnɛ Kiir näk kɛ nɛy thilɛ duer. Kɔn caap Junubin. Ciɛ kumɛdɛ. Ɛ kumɛdɛ kɛnɛ ruɛy gar kuɔth mi kɛnɛ jek bi kɛnɛ ruac kɛn ruec kɛ jɛ kɛ kɛ. Gɔaa yɛ kɛ. Bia kɔrɛk ni jɛ nɛmɛ cɛ gɔaa kä kumɛ te ruac gar kuɔth thi̱n kɛnɛ wun mi cɔal Salva Kiir. Kɛ wuɛ bɛrɛ tekɛ system. Governorship cɛ jiääk mɛn te Tut Kɔŋ thi̱n kɛnɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ kɛ Kɔaŋ Cuɔr Alɛ. Cɛ nɛmɛ lɛl nɛ kä caap ti la caap kɛ. That's it. Cin tämɛ comment i̱ ca moc kɛ yio̱w, ca moc kɛ yio̱w. Yio̱w di ko̱r wä tɛɛr kɛ kɛ. Ram mi kɔakɛ ni jɛ cɛ la̱r yɛ so many times. Ɛn mi ciɛ jiök ji̱ ruec ɛn tɛmɛ a kua̱t tekɛ yio̱w kä ciɛ bi jiök mɔ yio̱w bä nɛmɔ la̱t. A bä raa la pär jak. Cu lar yɛ jɛn bä yi kulɛ liŋ ɔ. Mi wi̱i̱ liŋ ɔ yio̱w di̱n ma ci ji̱ ram mi com kɛ run bi ka̱a̱c raan nyɔk. Dee raan jiök bi kuäth support bä yi moc kɛ yio̱w. But yɔm mi cɛ lar cɛ i̱ ka̱m agenda ni kɛ mi guurɛ. Ci dhɔl ga dhɔl ci kɛn tiath thi̱n tiath bi biɔ̱ŋ bia nɛn thuni. Ca ruac kɛ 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 ɣän ciɛ ram mi tëëdi mi go̱o̱ri kuän ciɛ na nhɔk. Cä kɛ thiec ɛŋu cia lo̱k ci kɛn ɛ lat in detail. Mɛn cakɛ lo̱k jɛn tek kɛn tek kɛn tek kɛn tek kɛ gaat ci kɛn bia kɛ nɛn thun. Ci kɛn mi cin diɛn ci kɛn lat ci kɛn ɛ lat. So kä ɣä math i̱ lɛ wee kä yɛn ɛn tekä Mandɛɛŋ palɛ cap. Cua cap wi̱c jiök bä ja̱ŋ ɛ kac. Gat i̱ tin te baar kä Wudiɛɛr kɛ dak tuut dee no. Ɛ cap Wudiɛɛr kɛ jäl free kɛ gaat loŋ cuk. Ca raan mi bin jiök kɛ jäl kɛ ta̱a̱n mi jɛ kaar kɛ mɛni yɛn ɛn ŋäc yɛn ɛ tëë kɔk ti ca naŋ ni kä Wudiɛɛr ci wä ni kä Ethiopia. Jäl kɛ la cap. Thilɛ mi ca lar kɛ ca thiecni kɛ ŋuɔ̱t tin ŋäci ɛ cäŋ ji̱n kääp wecä bi lar ŋuɔ̱t tin go̱o̱r nɛy kɛ go̱o̱r nɛy kɛ ba ɣɔk gɔ̱r ba ŋu lɛl kɛ ŋu kɛ ŋu kɛ yaŋ mi wä ben run ba kual. Ba jiäk kɛ ŋa ba gɔ̱r kä kumɛ kɛ ba kumɛ jiök kä yaŋ mɛ cɛ jiɛn inɔ. Nɔmɔ mi wi̱i̱ ba ilét. Ciɛ riɛk gatdɛ a iwä kiɛ ciɛ riɛk thiɛn bar ɛ riɛkdu. Ciɛ riɛk ciɛ nyɛ ja̱a̱ni ɛ riɛkdu. Individual problem. Ji̱n bä mi wi̱i̱ jiɛn kɛ mac ɛ ci wä kual gua̱a̱ŋ i̱ jɛ thi̱n ɔ bi wä nyuur dee tɔ̱r kä kua i̱ jek i̱ yɔ. Ciɛ riɛk a iwä ci mɛn cä lar ɛ wän ɛ riɛkdu. Ko̱mɛ päl i̱ wä bi tekä a iwä a iwä bɛ jiɛn rɛ kam ni ko̱r mi go̱o̱r bɛ mac bi yɔt ma thia̱ŋ bɛ yuan mac cɛ bi wä pa̱nh na jiɛ car. Kuäär rɛy wec kuäär lɛ insecure. The same thing kä kɛn kɔn ji̱ SSPDF mi ram mi wä ni wä pa̱nh ni wä bɛ duɔ̱ɔ̱p kulɛ wä. Moc kɛ insecure ciɛ ŋuɔ̱t SSPDF. A ŋuɔ̱t dee ram mɔ banɛ kɛp kɔn ji̱ kɛny ba kɛp ba yɛn ba luk a la jɛn a ɣöö nɛnɛ cɛ rɔ lɛl la cuɛr a criminal. Group bi rɔ puɔm mɔ bɛ thɔr biɛl wi̱i̱ a pɛth a dee duɔp a criminal. Group bi rɔ wi̱i̱ a pɛth a dee duɔp bɛ jiɛn wee ji̱ ɣa̱c wee pa̱nhäkɛ a ca go̱r wee bɛ ko̱r kap gua̱n ti dak tuut dee thi̱n a criminal. Cu na nyuɔn run ram bi jiɛn jɛ ɣän ruɛy gar kuɔth run wa gua̱n ti wa wä kä Wudiɛɛr wa na wä thiath kɛ piny ɛn criminal bi kumɛ kɛ kumɛ tekɛ kɛ dak tuut dee. The same thing mi wi̱i̱ ben kä Mathiaŋ kä bi lan i̱ ɣöö nɛnɛ kulɛ ben ka̱n information ba i̱ treat la criminal individual person. Cuanɛ ŋɔak bamnɛ i̱ wi̱i̱ i̱ Nuäär wi̱i̱ i̱ Nuäär. No. So ɛn ɛ jɛn gua̱a̱n dee ruacdä pek thi̱n nɔmɔ. Bia tekɛ mal ci mɛ lan a lɛr yɛ gua̱n diaal ɣöö mi tëë mi cä dui̱r. Bia pälikä kä ruac bä mi cie tok la li̱pɛ. So cɛ ta̱a̱nydun näk yɛn nɛy ti lɔ̱ŋ cia te thi̱n mɛ naan guiy yɛn ɛmɔ. Ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ. Nɛy ti yɛn diaal individually kiɛ publicly ɛ ɣöö nɛnɛ bia tekɛ mal. Ɛ jɛ ma̱th jɛ bä ka̱m yɛ ɛ ɣöö ɛ nɛy da̱a̱n rɛw kiɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba wee i̱ go̱ny i̱ tuɔɔk ni go̱ny ni ta̱mɛ cikɛ jɛ SPLM. Rɛwdɛ ram mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi ji̱ kɛny i̱ bikɛ loc kä ɣöö ba nɛy diaal ba kɛ ja päl cieŋ. Cieŋ mi gɔaa cɛ ji̱ kɛny cɛ kɛ nhɔk. So jɛn ɣöö caap diaal tin la caap Nasir, caap Ulaŋ luɔcɛ wi̱c. Run mi wa gat tin wi̱c wa kɛ wä joc ɛ kumɛ ɣa̱c ɣöö bia duɔth wi̱c. Ca nɛy joc kɔn kumɛ kɔn kac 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 bakɛ yɛ bɛ lätdä ba nɛy joc ɛ kumɛ ɣa̱c ɣöö bia lɔ duɔth ala caap Junubin. Mëë ŋäc kɔnɛ ni wal ni kä liŋ li̱th. A jɛn ta̱a̱ tekɛ kɔn kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri mëëdan. Kä mɛni ɛ nyany ɛ tuuri te kɔn thi̱n mëëdan la kɛn ɛ yieth kɛn SPLA. Mi ca kɛ joc bi yɛn caap duɔth. Ala nyiŋ Junub thiath mɛ te Riɛk Macar ala wee i̱ na weth kɛn diaal ɔ. Kä cɛ weth kä Jubɛ. A jɛn thiath ɛn mɛ lueek ɛ yɛ kɛ jɛ. Cɛ yɛ dee ben jiök ɛ ba̱ny galkun piny mɛ lueekun. I̱ wiani kä ŋa̱t kä. Bi na ku ben cien dhɔɔl kɔn ci ri jek ala wee kukɛ YouTube ni lɛ mɛ kɛ pa̱nykun. Ruɛy ber kä bur biey, ruɛy ber kä bur biey, waŋ go̱r kä bur biey. Kɛn lar ni ɣöö nɛnɛ yɛn cua dhok cua na ja cuc ɛ cap kä tere cieŋ ala cap. Mi wi̱i̱ dee kä wër kä Mandɛɛŋ bi wi̱i̱ a dec. Curɛ lɛ la mi go̱r ɣöö nɛnɛ bi rɔ bi kuak bi mɛk ɛ pa̱ny nath nɛnɛ tëëkɛ mec kut bi bɛ lɛl bikɛ bi no̱o̱ŋ rom ni bikɛ bi no̱o̱ŋ kuak kä Gambɛlɛ. Cäŋ imɛ tëë cia wä näk kä ŋa̱t ɛ ka thi̱n ɛ täŋ kɛn diaal kɛn yɛn kɛ kɔak. Kä kɔk yɛn kɛ buɔth kiɛ kɔk yɛn kɛ ɣöö cia jek nɛnɛ go̱o̱r yɛn ɣöö bia mi jiäk bia la̱r i̱ ji̱ kɛny. Kɛ ɣöö ca confuse Riɛk Macar tëëkɛ White Army. White Army cäŋ yɛn gat IO ciɛn a go̱r mi kɛ yɛn it bi continue kɛ politic da̱kä jɛ. Ciɛ mi gɔaa ca ji̱ dhɔran dee bi lɛl baŋ cin täämɛ ci kɔn ku thek credit mɔ kua la thiec ɛn a White Army mɔ ŋa̱ ŋi̱i̱cä mɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ku kɔn gat kɔn jakä wä bi bakɛ thuk baŋ kɛ mi thil luɔt. Duŋ yɛn ji̱ IO in tɛn ko̱r di̱i̱t i̱ tɛɛr kɛ mɔ ɛn tämɛ dee thil kum mi ri̱n nɛy. Ma dee kumɛ riɛk kɛ ɣöö dee ŋa̱c ɛ ɣöö yɛn bä ti yɛn kɛ ɣakdun mi lat yɛn i̱ jɛ. Ɛ mi nyiec na ɣöö lo̱k yɛn ɣöö ca Riɛk Macar yiɛn. Ɛn tämɛ dee kumɛ riɛk dee gaat dee yɛ dee situation dee calm down. White Army bi na kulɛ wä ruac kɛ kɛ di. Kä thilɛ kɛ alamdiɛn i̱ kɔn bakɛ kumɛ joc, i̱ bakɛ kumɛ joc. Ca mɛ lɛt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nɔmɔ. Mi ci kɔn rɔ a lueek kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛn jɛn lat ɛn nɔmɔ, ciɛ lat ni ɣöö ti diaal ɛ tɔ̱tɔ̱ ni kɛ dee tɛn cä cop. Kɛ duŋ kä ɣöö nɛy tin thuk yɛ kɛ nɛy tin te kä kumɛ Kiɛɛr. Kä nyiɛɛrɛ jɛ kɛ ɣöö nɛ ci ɣöö tëëkɛ mi nyiɛɛrɛ ni ɣöö kɛ ci gaat ji̱ Kɛnyɛ kɛ ci kɛn confuse. A dhikɛ wä duɔ̱c la kɛn cien tɛmɛ da̱k tuut in tɛmɛ mi guicɛ ɣä. Ŋäc jɛ mɛ lat mɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö nɛy la yɔt kä. Ŋäcɛ ni pa̱nykiɛn kɛ ɣöö cakɛ kɛ lat bä. Nɛy ni jiök caap, yɛn cua wä kä Mathiaŋ. I̱ kɛ ɣöö mi wi̱c raan wä, ba raan näk. Ca ŋa kulɛ näk, nɛy ni ci ben kä Mathiaŋ dholi ci rɔa, dholi ci kɛn dholi, ca ŋa näk. Ca ŋa näk ɛ Tulit kɔŋ. Nɛy ni kɔn kɛ caap nyiŋ Tulit. Ji̱n mi ji̱ ram mi te kä wut diɛɛr, ɛ? Ber wurɛ gua̱a̱th latdu min ca yɛ assign thi̱n. Tëë ti ŋuan offer ti ŋa̱cä i̱ ti ci Tulit kɛ ka̱m yɛ. Kɛ tämɛ ŋot yɛn ku yɛn bi yɛn gaat ja cuc kɛ tiath ɣa̱c ɣöö. Caap ca tëëk kui̱c. Yɛn thilɛ yɛ kui̱c. Bia kä Mathiaŋ bi raan latdɛ ben resume, wiaa kä Wulaŋ bi raan latdɛ wä resume, wiaa kä Nasir bi raan latdɛ wä resume. That's it. Mɛ ba i̱ ben yiɛn kɛ jɛ yɔ yɛ Tulit kɔŋ kɛ personal ba ben thiec. A gar wä jiɔak ba wä thiec. Ɛ wur mi cɔal Nhial ba tuaŋ ba wä thiec. Kä guiɛ jɛ thil ram ba jiök. Kä wä kɔn gaat Junub. Ci tämɛ cian ɛn UN cɛ wä kä Wulaŋ. Cikɛ wä mɛni la diaal. Wec run bä yɛ jek thurɛ dee puɔ̱r jɛ ɛn wec cɔal na ŋa̱t Wulaŋ kɛɛliw ɛn tämɛ puɔ̱r jɛ. Ɛ kɛn ma näth dhämɛ ni tëë la lɛt thi̱n. Mi tëëk yio̱k tëëk kɛ̈p mëëdan ko̱ kɛn yɛ cuuth bi wä dee kä ci go̱r ɣöö bi lɛt kɛ tetku. Wër kä Wulaŋ ni muɔlkä. Bi lat bi wä resume. Cu liŋ ni ɣöö nɛnɛ ruec gat Kuɔth go̱o̱r ni ɣöö ba ji̱ wä näk. Ɛŋa bi wä näk ɔ? Kä gaat Wulaŋ ka thi̱n tämɛ la ka nɛɛni kä ŋa̱t dikä. Bɔkni diaal ka wi̱c. Ɛ jɛn ji̱ Wulaŋ ɛ mi̱eth mi ciɛ ji̱ Wulaŋ ciɛ lar duŋdu a wee la wi̱i̱ ka̱n ni maluman ni kuk lɛ deth ji̱ ɣa̱c ɣöö bi ŋa̱c wä näk. The same thing kä Nasir ɛnɔ. Crisis ca ka luaŋ kɛ rɛɛk. Ɛ yɛ ca confuse ca ŋaŋ näk. Ala gɛɛŋ mi ci ɣöö röm dee tɔ̱r ba inäk ba wä inäk, inäk na ja̱a̱ŋ. Ɛ kac. Puɔ̱ny US ɛ tini thi̱n ni wecdan kä Minnesota tini. Ɛ kɛ nɛy di la na̱kɛ dɛy ɔ. Ma kumɛ ba kumɛ hɛc. Ba yɛ hɛc yɛn gaat ji̱ kɛny. Ba yɛ naŋ kä police. Ba yɛ naŋ kä sujun. Ba yɛ naŋ kä traffic, police traffic. And then bia ti diaal bi yɛn kɛ wä gaŋ ɛ yɛn. Mi ku yɛl wä bi tini dee bi dee la kum la na gaŋɛ. Ku yɛn dee la bɛlɛ. Kä dee ni kɛ nɛy di bɛc bɛc. Cian diɛn la kɛ rɔ a liŋ ɛ ŋa ni wal, ɛ ŋa kui̱ kumɛ. Ma yɛn lo̱nyɛ wi̱c, and then ba yɛ wä naŋ kä police, ba yɛ wä naŋ kä all the different police. Te la lɛt kɛ commissioner. Ba yɛ wä ŋi̱eec. And then bia ti diaal tɔ bia kɛ ku control. And then ma criminal tin la yiëëth ci kɛ ji̱ da̱a̱ wec ci yiëëth ci ko̱r i̱ pa yiëëth ci läŋ nakä ni cɔk wäl ti wäl dhieec kiɛ wäl bädäk. And then bia wä control yɛn gaat wec kɛ buɔ̱ŋni. Dec ma jɛn kui̱cɛ kɛn tɔ̱rɔ ni ko̱ kui̱cɛ thiath ji̱ da̱a̱ wec. Mi ci duɔ̱ɔ̱r cu dui̱r bä nɛn la duŋdiɛn ko̱r kɛ na. A jɛn kui̱cɛ la wec, ca na näk ɛ ja̱a̱ŋ, ca na näk ɛ ja̱a̱ŋ. Kä dec ni cikɛ rɔ a liŋ kɛ ji̱ da̱a̱ wec. Tëë dec mi ci ɣa̱l mi protect nikä. Kä dec la gaŋ ni ko̱r mi bä la ko̱r mi di̱i̱t. Rɛɛt ɔ bä cäŋ ca naŋ wëë ko̱r ëëc. A jɛn mac la yuth ni mac. Kä police la duɔ̱ɔ̱c ni mac nhial, mac dec la duɔ̱ɔ̱c piny. Ko cä nɛn Katum mi ca dec nööŋ thilɛ mac duɔ̱ɔ̱c piny. Police kɛ ɣöö ɛ kuäär ca bɛ ka̱n ni jɛ duɔ̱ɔ̱c ni mac ni nith kä mɛ naan ni kä Katum mëëdan. Ɛŋu ciaŋ na ŋi̱i̱c kɛ te la thuɔ̱k? Ci mëëdan ɛ wi̱i̱ kɛ na ca naŋ kal puɔl ni a dec. Ci ɣöö guɛc ɛ dec. Kä mëë ca nɛn ɛ nɛy ti ŋäc kumɛ cukɛ bath kɛn diaal. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ mi wä raan wä ɛ tɛk ba dua̱c mac mi cɛ bi loc jɔk. I'm sorry, luac la rɔ bɛc. Bia tekɛ mal. Bi kɔn lɛ jek kɛ ɣän ba ci lat käkä. Ɛ ɣöö la guic ni ɣöö mi ci ŋɔak wä nhial cɛn ta̱mɛ guic yɛn kɔmɛn ni diaal ka̱a̱c kɛ ka̱a̱c ni ber kä Mathiaŋ ɣɔam kɛ na. So tɔrɔni ɛ kɛn lo̱kä ni kɛ rɛwdɛ ɛ ɣöö culture an banɛ culture an banɛ abuse. Bi kɔn ɛ nɛy ti bi thil luɔt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci kɔn world of today ci kɔn ɛ liŋ. Ɛ kɛn tɔ̱ kua puɔk kɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɣöö ɣän go̱o̱ri ni ɣöö yɛn bia rɔ ŋa̱c cäŋ ɛn ta̱mɛ mi ram mi ŋäc ŋɔak kiɛ ram mi ciɛ jäk ɛ bec. Bɛ ruac ɛ tekɛ bɛ nhɔk. Ji̱n mi wi̱i̱ kä Adith bi duel tɔ̱ɔ̱c kä du rialikä bi tɛn bi cam. Amɛn lunyni jɔkä a source. A luakä ni emergency. A ca luäŋ ni lɔr. Lɔr cuanɛ kɛ lät kä kɔn Nuäär thok gua̱a̱ banɛ wä thi̱n. Kɛ ram mɔ mi cɛ gaat kɛ naŋ kä Adith cɛ kɛ moc ciek kɛ bi gaat wä rɔm kɛ cɛ bi go̱r bɛ kɛ moc ram mi bi kɛ rɔm mi kui̱c kɛnɛ. So rɔ rɔ nɛnɛ mi cɛ jɔɔc. Cu ram mɔ cu moc kɛ wac mi thiek thiek. Kɛ jal da̱ŋ ŋuan kiɛ jal ram rɔw mi wä ti wä kä Asosa wä kɛ go̱r kɛ bieyni. Mi cikɛ nyuur gɔɔluk kɛ ni da̱ŋ rɛw kiɛ ni cɛŋ kɛ kɛɛl mɔ i̱ kä mi̱i̱th kä ji̱n. Dee tɛm mi tɔt mi dee rɔ lät kä jɛ. Thil mi dee lät kä rɔ. So ɣän bɔy a lɔcdun ci jiäk yɛn lat kɛ turuɛ dɛɛr ɛn ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ yaran ni jɛ. But a wa wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi la̱t ni min luäŋni kɛ lätni. So lot ɔ dee com kä ɣöö nɛnɛ banɛ wee wä nhiam. So kä banɛ rɔ mat kä banɛ lät kɛɛl. A kuäär mal kä tekɛ yɛ nɛy dɔ̱ŋ go̱o̱rä dɔ̱ŋ ciɛ cä jääny ɛn ni bä ben kä yɛ. Ɛn thank you. Ɛn dämandun kä guandun ni David Ruey Gatkuɔth, bia tekɛ ma.